Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 9-гӀа апрель бу, 2023-гӀа шо, 21 минот, 2 минот яьлла Берлин хенца, 22 сахьт 2 минот ЖохарГӀала хенца яьлла. Вай канал, Реалити канал тӀехь ю вай стрим. TikTok чохь ю вай стрим, Аслан Арцуев канал тӀехь. Ша вега марша войла, буьйса декъала йойла массеран. Мурад Жино, ва Ӏалайкум ассалам, ша вега марша войла. Так, да. Так, вай дӀадуьйлалушшехь, вай стримера Украинехь долу хьолах дерг ма довзуьйтур ду ас. 470, 470 муьжги вийна, йиъ боевой бронированный машен юхийна, 13 артиллерийский система юхийна, 14 БПЛА чуяйтан, кхо автомобильный техники, пхиъ специальный техники юхийна. Дала беркате бойла кхиболх. Дала кхин алсам юхайойтийла кхуьш цаьрга. Иштта хьал ду. Ва Ӏалайкум ассалам, юзер, ша вега марша войла, чу вогӀуш вег. Питер Вольф, ва Ӏалайкум салам, ша вега марша войла. Вукху канал тӀехь соьга хьал ца лателара, щас я попробую. Суна цара бахьана ду. Всё. Так, вай стрим Ичкерия центр тӀехь ю шуна юьйцуш, окху Реалити тӀехь ю, и TikTok чохь ю. Ша вега марша войла. Аса последнее время не уведомляешь о стриме. Ас ем йогӀун уведомлениеш, дӀакхочуш хир яц шуна иза, ем ю шуна ас иза. Даиманна. Юха, таханлера стрим бакъдерг дийцича со тӀаьххьара миноташкахь бен ца кхиара, ша дерг дан, цундела иза а хила мега. Но уведомление ца йогӀу дуккха ю. Уведомление ца йогӀуш нисло. Так, хӀара стриман ссылка яржае, лайкаш йиттае, комментареш язъе. Такс. Ва Ӏалайкум ассалам, Довиле. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, Довиле. Дай Бог, дай Бог. Так, всех уведомляю, сегодня стрим на чеченском языке. Министр обороны Алексей Резников, министр обороны Украины Алексей Резникова тахана йина хаам бу. Россия 3-5 шарахь, 3-5 шарахь масийтта пачхьалкхе екъалур ю аьлла. Иштта хьал ду шуна, массарна а довзийта дӀабоху, тӀом бахбала мегаш бу, хӀунда аьлча гӀаьскхаш дуьхьало еш а ю, мобилизацица йолаеш а ю. Юха вай ма-дийццара, и мораторий на смертную казнь отменить еш а ю. Юха хӀинца новый законопроект ю цара юкъайоккхуш. Хьуна повестка еача хенахь, и повестка хьалха хьа ца эцча хенахь, хьо арми ца ваха йиш йолуш, тӀаме ца ваха йиш йолуш вара, хӀинца повестка хьуна еанехь, хьо хьо дӀаваха везаш ву-кх. Хьо тӀеваха везаш ву-кх. Хьайн повестка хьайна ца еанехь, хьо тӀеваха везаш ву, тӀе ца ваанарг как уклонист ларалур волуш. Иштта и чӀагӀдеш ду закон Россияхь, кхин чӀагӀлур ду, цундела вай оцу хӀуманна тидам хила деза. И шадерг мониторить дан деза-кх вай. Так. Адлан Сату, ассаламу алейкум. Дика ву, Далла бу хастам, Далла бу хастам. Вайна окху шарахь юхийла, Россия дӀайолийла лаа лаьа, Дала мукъалахь иштта хир ду иза, ну кхара дуьйцург вайна ма-гарра, дадал, мелла а дадал мегаш ду шунара, но иза кхин вон хӀума дац и дадалар, хӀунда аьлча вай вовшах кхета, вай организоваться дан, цунах кхета шадерг дан вайна хан еза, оцу хенан тӀехь вай хӀума ца деш ца Ӏаш, вай вовшах кхетта, вай дуьненна вай дуй дӀа а гойтуш, тӀаккха разный цхьацца болу аферисташ, самозванцаш, гӀазкхий программа чекхъяккхеш болу нах а дӀа а бовзуьйтуш, хӀунда аьлча и вай задача ю, вайна цу тӀехь цхьаммо гӀо дийр дац шуна. Вай вайна юкъахь дерг вай ваьш къастадан деза, вай иштта дӀадала дезаш ду, Дала мукъалахь. Цу тӀехь беш болх а бу, цу тӀехь кхетам а бу, цу тӀехь болх бина а, болх беш нах бу. Иштта хьал ду. Так, Нохчи махко, гӀаьскхи ФСБ агент Тумсо къинтӀера ваккха боху соьга, гӀаьскхи агенташ ас къинтӀера бохур бац суна, бехк ма биллахь, со сийлахь хир вац суна гӀаьскхи агент къинтӀера ваккхар. Цундела и отдельно хьайна лаахь айхьа къинтӀера ваккха иза, это уже не ко мне дело. Хьуна хала ма хета, но хьо айхьа дуьйцуш верг, айхьа хӀун дуьйцу хууш, айхьа вуьйцуш верг мила ву хьо хууш валахь. Ахьа вуьйцуш верг гӀаьскхашна мотт бетташ волу агент ву хьуна, цундела хьуна и нахана аллергия хьуна ялахь, хьуна и новкъа хета деза, новкъа даьлла ца деза ас боху. ТӀаккха цхьа кхаъ кхаъ бу, цхьа кхаъ новость ю-кх. Францехь расследование йолийна Министерство внутренних дел. На министра внутренних дел, вайлайш, министр внутренних дел Франции ву шуна, Жеральд Дарманен и бывший префект Верхней Вены Сеймура Морси и бывший префект полиции Парижа Дидье Лалемана. Иза депортаци яра нохчи беженец Мухьаммад Гадаев 21-чу шарахь, ши шо хьалха герга, и цунна депортаци яр ду, вайна ма-хаъара, Гадаев Мухьаммада гӀаьскхаша кхуза Францера депортировать вина, гӀаьскхаша схьа а вехна, дӀа а велла цӀахь, гӀаьскхи Ӏедало хьийзавина, етта а йиттина, юха кхин хан тоьхна под наблюдением иштта латтош ву и саг. Цхьа кхерам буй цунна хуушехь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, оцу сагана ницкъ бина-кх цӀерачаьрша, цӀа болу оцу гӀаьскхи Ӏедало. Цундела хӀинца йолийна расследование ю. Цу расследованино дукха хӀума довзийтар ду, расследование иштта йола йийр яц, основание ца хилча хенахь. Нет состава преступления, нет основания для расследования олий дӀадоккху иза. Мухьаммади Гадаевн гӀуллакх тул бух болчух тера ду цигахь. Цундела вайна хуур дуй, хьан дина, хӀунда аьлча иштта просто так дӀавала йиш йолуш саг вацара иза, тӀаккха и нах министр внутренних дел боху доккха дарж ду. Префекта, бывший префект полиции, и нах уже под расследование кхаьчча и нах. Цундела цунна Мухьаммадин 18 шо хан тоьхна, цӀа ма вигна, 18 шо боху, 18 бутт, 18 бутт, цхьа шо ах шо хан тоьхна цунна. Сфабрикованному обвинению хранения оружия аьлла. Юха Amnesty International ю и гӀуллакх леладеш. Короче, иштта хьал ду, дуккха а нах кхузахь дӀабелла шуна, иштта заявлениеш луш. Дац, цхьацца болу наха. Вайна и шадерг а хууш а ду, Дала мукъалахь кхана дуьйна да вай цу тӀехь болх а бийр бу, хӀунда аьлча ас йина йолу обращенин кхин тидаме ца лаьцна цхьацца болу наха. Цундела, что и следовало ожидать, но сан и дӀааьлла дезара, сан дӀааьлла дезара, цул тӀаьхьа ас открыто ас сайн болх бийр бу, ас дӀабовзийтар бу, Закаев Вара бовзийтар бу, цуьнан го а бовзийтар бу. Цара дӀахӀуттуш йолу гӀазкхийн программа а йовзийтар ю, сайна хуучу агӀо. Цхьацца долу хӀума довзийтар ду, цхьацца долу хӀума ца довзуьйтуш а, массарна а ца довзуьйтуш а довзийтар ду. Иштта болх бийр бу-кх вай. Мегар ду шу комментареш юьйшу ас. Вайна кхузахь хӀуъа хетахь, муха далахь а тахана со, тахана цхьацца къамел хилла сан, оцу къамелехь цхьацца бехкаш баьхна соьгара. Хьуна ца гура, хьан ши бӀаьрг бацара, хьо ца кхетара, хьо хӀун леладо, мичахь вуй дан а бохуш. Цу тӀехь бехк берг тӀе а лоцур бу вай, вай хьалха аьлла а ду, вайгара даьлла долу хӀума вай тӀе а лоцур ду. Но массо а хӀуманна шен бахьана ду, Дела ву гуш, цхьаннена гӀо болх бай, я вай къоман зе дай, я гӀо болх бай лелийна дац ас мел лелийнарг. Но хӀокху разные артисташ, актёраш, агенташ, акхара цхьацца массо а агӀо обложить вина, массо а агӀо ӀийгӀа вина, иштта хӀумаш хилла, но вай кхета, кхета а кхетта, тӀаккха вай къоман дуьхьал верг, и вайн бен вац, вай чуьра вала а, къоман дуьхьал верг вай вац, вай цуьнца а дац, вай цу тӀехь, Дала мукъалахь, дальше болх бийр бу. Вуьшта шадерг а вай дика ду шуна, шадерг а кхетам хьабохуш бу шуна. И Дала мукъалахь, дикачу агӀо, диканиг хир ду кхунна. Катархой 90% бац боху, боху. Дела, катархой-м 90% къонахий бу хьуна, боьрш а бу хьуна. Но цхьа хӀума ду, ахь катархошна-м ца хаьа суна, массо а катархошна-м ала-м ваьхьар вацара хьо, боьрш бац аьлла. Но хьо цхьана катархочунна хьалха а хӀоьттина, ахь и къамел дой, хьайн цӀе а язъеш хотя бы кху чохь дой, тӀаккха мелла а дуьйцуш дерг чот хета мегара тхуна, но хьо чот хета саг-м вац, 90% катархошна и бохуш Ӏаш волу. Провокатор ву шуна иза. Так, хӀара хьо уже гена даьлла хьо, жӀаьла ду хьо. Цундела ас хьо дӀадоккху, хьо уже боьха хӀумаш язъеш ву, кху чохь а боьха хӀумаш язъеш хилча, кху чохь зударий а хуьлу, бераш а хуьлу, вай цундела дӀадоккхур ду и. Хьо а дӀайоккхур ю кху чуьра. Хьо боьрша хир вара, а дуьйцург а иштта, хӀара со ву, ас боху и бохуш дац. А вуьшта кху чохь дукха боху 15 соьман нах, комментареш язъеш берш. Аса Тумсо, аса ФСБ-н болх беш вуй точно хаьа хьуна. Хаьа дера, точно ца хаьара ас бохур дарий. Хаьа дера. хьо ФСБшник вуй хууш ду боху. Со ФСБшник ву-кх шуна, аша ФСБшник вац бохург вуй, ас ву бохуш верг. Соьца цхьаъ веана детектор лжи тӀе а хиъна, в прямом эфире шуна массарна а гайта а гойтуш, экспертиг тхойгара, тхойга хаттарш а деш, цунна жоп лой, тӀаккха ала йиш хир ю шун. А вуьшта вуй хууш дуй, хууш хилар бух хила беза, а просто так болтать каждый может дуй. Хьан кхойкху ас, хьоьга а кхойкху ас, ахь буьйцучаьрга а кхойкху ас, Закаевиг а кхойкху ас, Салтыхановиг а кхойкху ас, Ибрагимовиг а кхойкху ас, цунна гондахь мел болчарна а кхойкху ас, царна гондахь мел болчарна. DI, CI бохуш. Цхьа хӀумаш дуьйцуш бу, и аша дуьйцуш долу, и гӀазкхашна тӀе болх беш долу, и жӀаьла, со Закаевна сайна заявление делла, хӀинца ас цо луш дацара заявлениеш бохуш, цхьа къамелаш кхийсакх со хьакхийсана накъосто. Цу тӀехь Закаевец вуй ваций аьлла дацара сан цхьаьнца гома, именно Кадыров вуьйцу дели, даиман гӀазкхий ца буьйцуш. Иш ма бийца, вай государство ю, вай Ичкери ю, вай пачхьалкх а ю, хьо шариатский хьо йийца волавелча государство, исламский государство Сирия хилла долу хьала а вайна хууш дара. И хьо дийца волавелча, хьайна вайга цхьаммо ла а дугӀур дац, вай цхьаммо тергал дийр дац, именно и ла ца дугӀийти, вай тергал ца дайти лелош ю, цо ший лелош йолу политика. Цундела юха и аьшпаш ца боьттича-м, иза ФСБ белло а, ГРУ яра, ФСБ яла, бен дӀа а вац, суна цхьаъ шу уьш. Иштта хир вацара иза, ша дуьйцуш дерг, бакъдерг цо дуьйцуш хилча-м, иза церан белло хир вацара, бакъдерг дуьйцуш верг-м совсем кхин нах хуьлу. Цундела юха аьшпаш боьттина аьлла гӀерта со. Ша Закаев бахьана, цхьа Закаев бахьана дац. Закаев да ас поддерживать вур, хӀунда аьлча цо лелош дерг цуьнан аьшпашех, Закаевн аьшпашех теша а тешна, цо лелла дела. Но Закаев бахьана цхьаьнца эгӀий, цхьаьнца дов даьккхина вац. Сайна чугӀерташий, сайна цхьа зулх доцург дийцчаьрца дуьхьал лийна со царна, дӀа а баьхна ас уьш, блокировать бина ас уьш, хьавола аьлларг сага хьа а ца веана, но Закаев бахьана хьо гӀо вуй, хьо дика вуй ца баьхна. ТӀаккха заявлениеш цхьаьннан ас ша лур дацара боху, ас делла боху заявлениеш шена. Ас публично боху иза. Цу хенахь а баьхна, хӀинца а боху. Тумсо Абдурахманов гӀазкхи агент ю. Хьаяийтина белло ю. И боху ас. Кхин цхьа хӀума ца боху. Цундела заявлениеш деллий, ца деллий да а дац. Хьанна а гӀазкхи агенташ буй, гӀазкхи вайн юкъера, гӀазкхи белло я уьш дӀабовла безаш бу. Йиста а бойла, Ӏад и безаш бу. Де баца оха цӀераш йохуш дӀа а кхайкхабеш, дӀакхайкхийр бу боху. ДӀакхайкхийна а бу, дӀакхайкха а бийр бу. Ша верг а, мел чӀогӀа, но лекха хиларгӀий, я дукха хан, дукха хууш хиларгӀий, цхьа разница яц вайн. Вай дӀакхайкхийр ву. ТӀаккха ша цу чохь охьахиъна, иштта аьшпаш, цуьнан аьшпаш, цо ша гучу ма боху, хӀунда аьлча слабоумный ву и. Цо цу тӀехь боху, ша цхьаьннан шаьш, это их принципом, типа, убеждениешна заявление дала ца мега. Ша шен видеош чохь охьахиъна, кхузахь берш тхан меттигаш хьалуьйтуш ду шу, шу дӀа цӀа дахийта деза, типа, окху новкъа тӀехь доцурш бохуш, иштта къамел деш. Кхуьнан новкъа тӀехь, кхуьнан отдел ФСБ я ГРУ юкъахь боцурш. ДӀа цӀа баха беза боху. Ша публично я буду писать заявление бохуш, цхьа къамелаш деш, Ӏаш саг ма хӀорий ша. Цундела иштта и нах соьга кху чохь и ма вийца, и вийца саг а вац, я дийца адам дац иза. Иза вай а кху чохь гулделларш нохчий ду. Нохчийн пачхьалкхан а, нохчийн къоман сагатдеш долу нах ду вай кху чохь. Вуьш а гӀазкхийн интересаш преследовать еш нах бу. Цундела уьш кхин ма вийца суна, ас дуккхаза вийцина иза. Так. А это не грех дать заявление на ФСБшника? ФСБшникашна грех муха ду? ФСБшникаш вайн церан Ӏедал ма дуй иза, цу Ӏедало вайна ло и заявлениеш. И заявление ма охьахиъна, кехатца яздан дезаш дац. Багохь дӀааьлча тоьаш ду иза. И уже заявление ду, шен куратор вуй, ша лелош волу шен хьаькам. Хьаькам ма вац, цуьнан хозяин вуй, цуьнан господин вуй. Шен господинига цо дӀааьлча, вукху уже шен болх хьабеш бу. ХӀара агенташа, они только сбором информации, царна язда а ца хаьа цхьацца болчарна, да, царна иштта елчарна йолуш информация. Кхин хӀума дац. Цундела иштта хӀума ду шуна. Грех не давать заявление на ФСБшников. Совершенно верно, Криптоман. Украине дӀавахар ву, цхьаьнниг ца хаийта гӀерташ. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьамзат, ша вега чу мел веанарг. Марша вогӀийла. Массаьрга салам марша, хьоьга а ду салам маршалла, нохчино. Так, ва алейкум ассалам. Ас кху чохь саламаш хьаийдеш, цхьа реза воцуш цхьаъ ма вара кху чохь. Саламаш хьа ма ийде бохуш. Салам ас хьаийцар ду шуна, аша бехк ма беллаш. Салам хьаийцар ду, дӀа а лур ду. Так, Дела реза хуьлда, Хьамзат. И чу кхоссана Джохар, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла. Старого точно убили? Почему родственники не комментировали это? Нет никакой официальной информации. Да, старого точно убили. Тугун, хьо комнатный боевик вац, чу а веана бохуш, хаа мегар ду, хьо боевик воций, я хьо тӀемало воций. Чу а веана, комнатный боевикаш дуй, Украине хьаволий бохуш, и хабарш дуьйцуш. Суна-м ца шу хӀун нах ду. Шаьш цхьа дуьйцу бохуш ду-кх уьш. Так. Ну, хӀара 15 соьманаш беш чу баьккхина, шортта чу оьхуш бу аша. Мегар ду. Украине хьавола боху, окху ша къа де дийр ду. Украине къа де дан доцуш, кху чу а веана, тхойкара комментареш ца язйича, кхин вац суна вуй. Хазна дукха шу да. ЧӀогӀа хазна ду. Хьовсийша, окху чохь и оьзда йоцу комментареш ма язъяхьара аша, дукха дахарш, ма язъеш, вайн товш дацара, мархий бутт баца а товш дац. ХӀара хӀумаш цхьа жиммал вай лар ца дахь дац, вайн хьалхара цхьаммо хьа а баьккхина, лар а дийр дац. Blackwater, салам алейкум. Расскажи, пожалуйста, про Закаева. Кхана дуьйна да, гӀаьскхи матталахь вай дуьйцур ду-кх шуна. Каждый раз и всё подробно, да, вай дуьйцур ду-кх шуна, шек дӀа ма довлийша. У вас язык, как у Кадырова, бо. То, ну, хьо чу а веана, Ӏайха нахана, на еш тоьхна, хьайга цхьа аьлча хьайна, Кадыровн мотт бу, бо. Хьо мила ву тӀаккха? Хьан дуьйла Украине тӀом бан бохуш волу дешёвый кхийсарш еш ма ву хьо кху чохь. Ткъа жиммал серьёзно хила. Хьо цигахь ву вац, хьо цигахь вала а даже дуьйцийла а дац. Так, Микаэл, ас хьуна бан туху ахь хӀинца сан комментареш совца ца яхь. Хьо провокацешна поддаваться ца деш. Хьо ца ахь. Так, ты очень грамотный, вот, значит, высшее образование. Так. Ассаламу алейкум, нохчийн маттахь дийца, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Кто вы? Расскажите о себе. Обязательно. Вайна еза и еттар яц цхьаьннига. Да, вай цхьаъ хила дезаш ду. Вай цхьанне ца эгӀа дезаш дац. Единственное, цхьа хӀума ду вайна юкъахь хила дезаш дерг. ГӀаскхашца связанный верг вайна юкъе ван йиш йолуш вац. Вай цунах цӀанлой, вай 10 саг бен ца вуьсий, 100 саг бен ца вуьсий, иза тоьаш ву шуна. ГӀаскхашца связанный воцуш, вай вовшен, вай ша а цӀена хила везаш ву, вовшен болчаьрца а дика тидаме волуш хила везаш ву. Всё. Цхьа а кхин хӀума дац шуна. Кхин цхьанница а вай къийсам бац шуна. Вай шадерш а нохчий ду шуна. Вай разный ду, рыжий ду, Ӏаьржанаш ду, кӀайнаш ду, мокханаш ду, лекханаш ду, дерстнаш, гӀийланаш ду, шадерш ду вай. Дин иштта ду вай, взглядаш иштта ю вай, и политика иштта ю вай. И шадерг а вай хила йиш йолуш ду, вай маьрша нах ду, вай каждый нохчи генерал ву. Иза вай запомнить дан деза. Оцу хӀуманна тӀехь вай кхета деза. Сан взглядаш ас шуна навязать ян а ца еза, ас шайн взглядаш кхечарна навязать, суна навязать ян а ца еза. Вай а оцу хӀуманах кхета а кхеташ, вай дӀадахчарна вай цхьа хӀума хир дац. Единственное, цхьа хӀума ду-кх вай къастадан дезаш дерг. Вайн массо а хенахь бӀешерашкахь вайн бале бийлинарш гӀаьскхий бу. ГӀаьскхий бу. И гӀаьскхий бу вайна юкъера дӀабаха безаш берш. ГӀаьскхашна тӀе болх беш берш, церан интересаш преследовать деш берш, уьш бу дӀабаха безаш берш. Кхин саг а вац. Вай къийсам бу мунафикъашца, кафиршца, кафирами. Мунафикъ бохург лицемер бохург ду, лицемерш, вайга цхьаъ а дуьйцуш, кхинарг дӀадиллинарг ду, и лицемер хилар цуьнан, гӀаьскхашца хилар ду цуьнан лицемерий. Тахана вай дуьйцург а вай нохчийн хӀумий, вай нохчийн пачхьалкхий, вай нохчийн къоман гӀуллакхий ду. ТӀаккха вай и дуьйцуш хилча, вай, и нах вайна юкъахь, вайна мел бу, я кху западина а вай дош хетар дац, я вайга цкъа а чу са а деана вай цара дӀа а дохуьйтур дац. Цундела ду и чӀогӀа важно. Цундела ду и вайна юкъе уьш ца баххийта. ХӀунда аьлча уьш чу юкъе, вайна юкъе бохий, вайга цхьа хӀума цара дойтур дац. Дойтуш дац цара. Массо а агӀо новкъарло еш бу уьш. ХӀинца вайна еш дерш а гуш ду аш шадерг а. Цундела вай оцунах кхета а кхетта, кхин хӀумаш Ӏад а дитина, хьо иштта вуй, со иштта вуй, суна хӀара мегий, хьо бусалба дин иштта лелош вуй, со бусалба вообще лелош ву, кӀезиг лелош вуй, я ца лелош вуй бохуш. Разный бу нах. ТӀаккха оцу хӀуманца вай кхета а кхетта, къастадан деза. И всё. Ты очень радикален боху соьга. Томи, сан радикальность гӀаьскхашца ца хилар ю. Цу тӀехь со радикальный ву хьуна. Со хир а ву, хӀунда ву хаьий хьуна? Суна цу тӀехь гӀаьскхаша деш дерг вайн доккха зе хета. Основополагающий зе гӀаьскхаша деш хета суна. Иштта и дан а ду, и со убеждённый ву в этом. Цу тӀехь со радикальный ву хьуна. Но кхечу хӀуманна тӀехь со массаьрца а на диалог ван, хӀуъа дийца, къастадан а со реза ву шуна. Цундела, если гӀаьскхашца со, вай хила ца деза бохуш валахь, цу тӀехь со радикальный ву, да, тӀаккха со радикальный ву шуна. Закаев вуй нохчи. Закаев нохчи ву иза. Ну, гӀаьскхи программа дӀавуш ву Закаев. Шуна юкъахь барт бац, и дика дац, барт ца хилча гӀуллакх дӀагӀур дац. Чарли, тхуна юкъахь дац и, вайна юкъахь ду иза. Со хьо санна верг ву. Просто камера хьалалатийна охьахаар доцург. Со хьо санна волу саг ву, со цхьа а даржехь вац. Я со хьуна чул а кхин сов хууш, хьекъал долуш вац. Я кхетам, кху юкъахь долу хӀуманах кхетам хьайчул дукха болуш вац. Кхета гӀерташ волуш ву со. Единственное, вай бохург а юха а тӀаккха а боху вай. ГӀаскхашца верг а дӀавала веза юкъера. Цундела юьйцу вай детектор лжи, цундела юьйцу вай полиграф. ХӀунда аьлча цара бӀаьрга тӀе бӀаьрг хӀоттабой, иншааллахӀ, машаллахӀ бохуша, дуйнаш бууша, и хӀумаш дуьйцуша, цара нах Ӏехабо. И ду вай бохург. И всё. Вайнахий дац вай. Вайнахий боху, вайнах ду вай, ну вай нохчий ду. Ассаламу алейкум, со кхечаьрца солидарный ву ала. Ва алейкум ассалам. Муха кхечаьрца солидарный ву, и боху ду. Правильно говорит, нохчи это сила бохучо, вниз боху бохуш дац. Так, Заки никто. А, яздина заявление шу до вай. Муьлхарш ду и заявление? ГӀазкхи агенташ буьйцу ахь, сайга допросить вина, свидетель ву сан, и сел показанеш юьйцу ахь. Аса хӀинца ло аса и заявление. Юха ма боху ас, хӀинца заявление луш ву-кх со. ГӀазкхашна тӀе болх беш верг аса эр ду боху ас. И заявление дала дац. ГӀазкхашна тӀе болх беш берш а вай тӀемалош а тӀигалла йоьлхуьйтара, куропаткаш санна. Дуй, рядовой менчаш ца буьйцу ас, хьан хьалха бойла ши церий, уьш буьйцу шуна ас. Цундела дӀаала деза дера, дӀаала деза, дӀаэр а ду вай. Скажи, кто виноват с нашей стороны в развязывании второй русско-чеченской войны сверху донизу? Имена. Ма чӀогӀа вопрос ду а луш дерг. Суна ца хаьа хьуна. Хьуна хаьа, Ӏа язде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Къахетаме Аллахо вовшийн дезар дарша лойла. Ва алейкум ассалам, зумсо, марша вогӀийла. Амин, я Аллах. А луш ерг хӀун программа ю? Аз луш ерг нохчийн программа ю, нохчийн къоман программа. А ты на кого работаешь, боху соьга Ансаро. Я работаю на его величество, господин чеченский народ, де он. Дала мукъалахь. Тумсо гӀаьсшан тӀе болх беш вуй, ву дера, ца хаьа хьуна. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Blackwater. Я не пойму одного. Закаев выступает, даёт интервью за Ичкерию. С Кадыровым тёрки у него. Кадыровара только цхьа пӀелг бу куьйга тӀера. Вай легаш Ӏуьйцуш долу куьг дуй, цу тӀера цхьа пӀелг бу Кадыров. Цигахь ФСБ ю, ГРУ ю, кхин ю, МРУ ю, ДРУ ю, шайга ю. Кадыров цхьа пӀелг бу, может, самый кровавый пӀелг бу и, может, самый кровавый бац иза. Вайн хьагойтуш берг бен бац и, пропаганда ю иза хьагойтуш ерг. Кадырова Ӏовдал ву. Ӏовдал вацара ша, иштта цо лела войтар вацара. Шена луш йолу и золотой клетка юй, цу чу хиъна, цо шен къоман тӀехь хӀоттинарг шадерг шена тӀе а лоцуш. Я самый верный, я самый надёжный бохуш, ша верный, надёжный ву аьлча, шен хӀара дуьсур ду шена моьттуш, иштта хьавеана саг ву иза. Цуьнан гонана кӀелхойшан бу цхьацца болу нах. И программа ю цара дӀагӀуш. Например, Закаевара дӀагӀуш и программа ю. Кадыровара дӀа а ваьккхина, Россия поле юкъахь дита гӀерташ бу уьш вай. Россия дӀаяккха боху вай. Россия вайна оьшуш яц боху вай. И ду вай шадерг боху. Дуьйцур ду вай, кхана а дуьйцур ду, тӀаьхьа а дуьйцур ду. Хьо вуьцург ша верг ву. Дера вац, дера вац, ша верг а вац. Шуна гур а ду, ша верг а воций. Просто нах пока хьан гучубовлуш бац. Вайн тӀе а лаьттарг боккха боьха ницкъ бу вайн тӀе хӀоттинарг. Цундела ша верг вац, ну войр бу, са ма гатде, ша верг а гуча вер ву, ша дерг гур а ду шуна. Всё вы увидите. Ва алейкум ассалам, Азербайджан. Так. Неплохие, один ты хорош. Так. Аслан, они попали, с помощью тебя раскрыли заки. Да, да. У тебя есть хотя один факт? Конечно, есть. Нас так мало, и то мы делимся на три-четыре лагеря. Не делимся мы, Blackwater, на три-четыре лагеря. Вай цу хӀуманна тӀехьа, вай барт хир бу шуна, вай берт а догӀур ду шуна. Цхьа момент ю. ГӀаьскхи юкъера дӀабовлар. ГӀаьскхаш связанный болу нах дӀабовлар. Кхийтий шу? И цхьа момент ю. И всё, кхин цхьа хӀума дац. Так, хьовсур вай комментарийш. Его бывший ярый сторонник и помощник, проамериканский блогер Аслан Арцуев заявил, что Закаев вербовал его для спецслужб России, Кавказ-центр. Аслан, почему Удугов тебя вспомнил? Удуговара шай Закаевин дуьхьал шай болх беш бу уьш. Уьш шай вспомнить вокх цара. Шайн болх хьабеш бу уьш. Ну ладно, комментарийш YouTube чунна шуьйш вай цхьа жимал. Переходите по ссылке, где идёт этот эфир, бохуш. Де долу ссылка шан дац. Хьамзат, йитахь ца уьш он, сен волаг, сен вер ву потихоньку иштта вещать еш, Ӏадуьту вай. Уже окху чохь бу цхьа жимал, наха чу гулбелла. ТӀаккха кху чохь болчара а боху ас окху Ичкерия центр чохь долчара. И ссылка яц на стрим просто. ДӀайскхоссийша шай, кхосса аьтту болчо. Так. ХРЦИ. ХРЦИ. Хьо Адам польский вуй? Адам грузинский ву. Милог ву. Ва алейкум ассалам. Марш вой. Так, латентный хоббит. Ассаламу алейкум, слава Украине, слава вільній Ичкерии. Героям слава, ва алейкум салам. Very good content. Дуже дякую. Very good content. Так. Дела реза хуьлда дӀасакхуьйсучарна массарна. Так. Да, леди, Удугова на шариатский суд, как он любит, во. Давайте будем фактами говорить. Давайте, радиатор, давайте. Польский во, вуй? Понятно. Аслан, ты настоящий чеченец. Аллах сий дойла. Дела реза хуьлда, нохчий это сила. Дела реза хуьлда. Ты тоже, брат. Ты тоже. Да, леди. Так, Кутаева, Закаева, Янгулбаева, Тузикова, Белокиева на полиграф в срочном порядке. Бохур бац, юха а боху шуна ас, и вай дуьтур ма дац, и вай дуьйцур ду иза. ТӀаккха в любом случае, хьацӀанъяла езар ю вай общество, хьацӀанлур ю, нохчий, Делан дашна, шаьш Ӏеха ма дайталаш, и чӀогӀа вайн дуьхьал беш болх бу шуна. Валлахи, разобраться дан гӀерташ, 24 на 7 окху тӀехь хан йойуш, со а цу гадюшник дӀа чу а ваьлла, цу гадюшник юкъехь, цара дуьйцург цхьа бакъ хеташ, царна юкъехь бакъдерг дийцича, даже шеконаш кхоллаелча, хӀан-хӀа, делахь, шайн цӀена хир бу-кх бохуш, со лелла ву шуна. Ас дуккха а хан яйъина шуна, дуккха а нерваш яйъина шуна цу хӀуманна. Цундела шаьш ларалла ву, шаьш Ӏеха а ца дойуш, дӀадаха деза шуна вай. Ша дерг а хийцалур ду шуна, ша дерг а дика ду шуна вай. Хилла йиш йолчуьнга хьаьжча, ша дерг а дика ду шуна. Просто разный арош бахар нах бац, цунна юкъера гена баха беза. Ӏедалан гена баха беза уьш. Ӏедал ду бохуш болу нахана юххе гена баха беза уьш. Цу Ӏедал ду бохуш болу нах шайна юххе битина бац шуна уьш. Юххе ца битина. Просто шайн вот этим наглостью шайн дальше дӀагӀерташ бу уьш. Но мы должны разбираться, и мы будем разбираться. Нохчий это сила, бани чохь там ФСБшницы, цаьрца хилар, это ни о чём не говорит. Ну, мало о чём говорит. Говорит, конечно, о чём. Просто цо мел лелош йолу программа шайга ца кхеташ болу наха кхара кху чохь соьга язйича, дукха объяснять дина, юха-юха чу а бовлий, кхара къамелаш до. Мичахь болх бина вуй, мичара хьавеана вуй, хьаяхьаш йолу программа, и нах, если эти люди не понимают цу хӀуманах, ну, церан проблемаш ю уьш. Вай кхин царна объяснять дан оьшуш дац, царна доказывать дай. Мича хьавола аьлла, кхуза Германи хьавола аьлла. Пасек. Ву боху я Тумсо согласен на детектор лжи. В прямом эфире тхойшимма детектор лжи тӀе тхойш чекхволу, хьавола аьлла цуьнга. Дера готов, дера готов. Я это предложил, конечно, я готов. Ва алейкум ассалам. Му вопрос? Со вуй хоьттуш вара вопрос, я важа вуй бохуш. Иза не готов, я чё-то не слышал от него. Суна цо боху моьттуш Ӏаш вара. Чтобы ты мог его здесь замочить, и боху ду замочить. Со нах бойуш ву со. Со нах бойуш ма вац. Со нах правозащитник ма ву со, а ву дуьйцу нах хан. Хьо вообще коьрта, хьо вообще гена меллиг ву мац со. Хьо вообще а дагӀац. Да. Да, Марина, совершенно верно. Лийр яц сон, леди, лийр яц сон. Лийр яц сон. Полиграф иштта кхаьнна ма мотт атта яц лия. Таг атта ву окху заманахь. Ву наха боьхамаш ву, ахчан дуьхьа ву, кхечу хӀуман дуьхьа ву, ну, вай ма ца бой, нах ша верг ма вац, замано ма ца бой, наха бой и нах. БегӀ елла зама, боьха зама ю, хала зама ю, да, это правда, да. Аса, они боятся правды, поэтому боятся тебя. Совершенно верно, нохчи. ХӀунда вай, они боятся правды больше, чем пуль. Слов правды больше, чем пуль. Патармаша, КГБшникаш, ФСБшникаш яц, уьш чӀогӀа кхоьру, бакъдерг дӀааьлча. Цундела. Совершенно верно. Тут вопрос выше задавали, кто мог бы возглавить Ичкерию? Ичкерию мог бы возглавить тот, кто будет выбран нохчийн къомо хаьржинарг вай выбораш цӀа ма даьлла. Ассаламу алайкум, марша догӀийла массо а. Ва алайкум ассалам. Вайнах марша вогӀийла. Рубатий, твоя пластинка одинаково играет. Ну, я бы не сказал бы, что она одинаково играет. Суна цхьаъ хьуна хӀун гина цигахь. Лёма Чубаев, тов так держать, Аслан. Лёма, марша вогӀийла. Салам алайкум. Хьо тамаш боккхучу вара. Вовше маьршара йилойла. Нохчо, ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, Нохчо. Ты воевал двух войнах? Я продолжаю войну. А что ты считаешь, что я сейчас не на войне? А? Со на войне ву вац хуур ду кхунна, хьо хӀинца соьца чу а ваьлла, хьан юьхь гойтуш ахь соьга, ас дуьйцуш дерг ах а дийцахь. Хьан волу хьан чу ваьлла? Хьан чу ваьлла? На двух войнах-м ца ваьлла, суна тӀом хӀинца дӀабаьлла бац, буьйцуш бу хьуна тӀом. Полный рост информационный тӀе а баьлла буьйцуш бу хӀара хӀинца. Бокъала тамашийна дуй. Да, да потому что ты чист чеченец, и они... Так, мичара тийша комментарий. Они неизвестно кто. Ну, изам. Ладно, я не за тебя, не за других. Просто вы друг на друга наговариваете, и всё, поэтому хотелось бы ясности. Радиатор. Но ясность боху ду, хьажа. ХӀун лаьа шуна, алийша суна. Сох ца тийша боху аш, сох цхьацца дуьйцу боху аш цхьацца долу. Со детектор лжи тӀе хӀокху прямом эфире, независимая экспертиза. Мегаш дуй шуна? Аша вуьйцуш волу и Тузика а вуьйцу шуна ас, аша вуьйцуш волу Закаев а вуьйцу шуна ас, аша кхин мел верг Билакиев а вуьйцу шуна ас, Джамбулат а вуьйцу шуна ас. Цаьрга массаьрга а вай хьалхара къамел деш волу хьал, Анзорига а боху шуна ас. Массаьрга а хьадуьйла боху ас. Вай правозащитная организаци, ну, оплатить йийр ю шуна. Детектор лжи. Вай открыто шуна хьалха просто до вай цӀандала гӀерташ ма дуй вай, дуй. Вайн юкъера боьхалла дӀаяккха гӀерташ ма ду вай, дуй. Вайн юкъера гӀаьскхий, муьжгий агенташ дӀабаха гӀерташ ма ду вай, дуй. Давайте, кхин выход яц-кх суна хьагуш, чтобы как-то надо нам это доказывать, как-то бороться с этим. Давайте, боху ас. Давайте, ала, массаьрга а ала, кхойкху шуна ала. Ас, например, иштта пройти дой цара детектор жи, гӀаьскхашна тӀе болх беш вац, гӀаьскхашкара ахча уьтуш а вац, гӀаьскхашна тӀе болх бан дагахь вац, сайн Ичкери безопасностан зе дан дагахь вац. Потому что иштта простой вопрос, простой, но очень важный, принципиальный вопрос. Иштта кхо-диъ вопрос, пхи вопрос ло вай. Всё, кхин цхьа а хӀума дац шуна. Соьга 10 а, 15 а дала мегар ду шуна. Пхиъ вопрос хьалоцур вай. ВогӀур ма вац сага, вогӀур вац, потому что ас шуьга хьан мел вуй сага, ну, может быть, цхьаъ-шиъ, ам сомнение ю сан. Полностью, короче, не доверяют они сами себе, потому что церан чекхвер вац. Чекхволлинарг санна, айса даггара дохко а ваьлла, ас всё, мегар ду, ахь бохуш дерг со нийса ца хилла аьлла, ас признать дийр ду-кх иза. Публично, циггахь, шуна массаьнга а гуш, в прямом эфире. Давайте. Хаьа, лаьий шуна, вахойша, не просто кху чохь ас комментареш яздеш шайн, марха а даьстина, кӀалда а кхоллуш. Шайн нормально хӀума къасталахь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Руслан террорист. Дела ма дика ник ю. Ва алейкум ассалам. Я думаю, детектор лжи — это правильное решение. Это детектор бен яц, это только дополнение. 80-95% бакъдерг гойту цо. Пхеа вопрос тӀехьа, вай именно оцу тӀехьа хьакхалуш долу вопрос хир ду уьш. Уьш хийца а йиш ю, уьш дерза а йиш ю, уьш цхьа вайн кхетам хир болуш, объяснение хир йолуш агӀо дан йиш ю и вопрос. Юй, ю. ТӀаккха и цхьа пхи вопрос хилар суна, и детектор лжи чекхваьлларг, например, полностью завалить йо-кх цо и детектор лжи. Массо а вопрос тӀехь харц дерг олу цо, а хӀора вопроса от 80 до 95% определять деш ю шуна. Про бакъдерг олу цо я ца олу. ТӀаккха оцу пхеа вопрос тӀехьа, вай оцу пхеа вопрос тӀехь цо пхи вопрос завалить йо-кх, массо а пхеа вопрос тӀехь цо харц дерг дуьйцу, олий гойту-кх, допустим, гойтий? ТӀаккха вай цуьнан репутаци хьовса, вай цуьнан истори хьовса, хьанца мичахь болх бина ву иза? Стигалара чу эгна ма дац и вай? Хьанца болх бина ву и, мичахь лелла ву иза? Цуьнан юххера гонахь болу нахе хьовса вай, цуьнан юьртарчу нахе хьовса вай, цунах тоьшалла хьан ду хьовса вай, тоьшалла деш верг репутаци йолуш хила везаш ву. Иштта выяснить деш а вай, целая система йолуш хьан деана къам ма дуй вай. Не тахана дуьнен чу девлла ма дац и, я вай нохчийн къам а дац и, вай ваьш а дац. И так мы выясняем. А так чӀогӀа дика способ ю. Америкехь полици хьаоьцу, спецслужбе хьаоьцу, йоккха фирми, компани хьаоьцу, кхечанхьа чиновник балха, Ӏедал балха хьаоьцу. Цу детекторо проверять веш ву. Кхийтий шу? Иза бохург дац, и принять ма, всё, расстрелять то веза иза. Вац, просто хьовса а хьовса, аха, бакъдерг дуьйцу, ца дуьйцу, бакъдерг ца дуьйцу аьлла хетий, дӀавала хьайн цӀа гӀо. Америкехь чӀогӀа яьржина ю и детектор лжи, балха хьаоьцу, ФБР, ЦРУ, вай уьнехь динарг, массанхьа, ФСБ ю шуна, СБУ ю шуна, Украинехь леладо шуна иза. Проверка на детекторе лжи. ЧӀогӀа важный хӀума ду и. Хьан дуьйла? Сан предложение в силе ду-кх, валла ду-кх, в силе ма ду, вай, со вай кийча ду-кх. Так, ладно, комментареш кху чуьра юьйш вай, кху чуьра дукха язйина. Эх, сразу эти аппараты подключить бы на них. Да, ягийра яра цара цӀе а тесна боху. Аса окоп так украсил, ты не смекаешь? Я не понял, Маша. Хьан чу вала, олахь муха вала веза? Муслим, кху чу вала ца веза, хьо YouTube чохь ву, TikTok чу вала веза, TikTok чу вала лууш верг вуй, TikTok чу ваьлча, чу вало. Аса, им не нужна правда, они не придут. Конечно, не придут, шен вогуш верг вогур ма вац. Да наоборот, чӀогӀа дика дара-кх иза, шайна рейтинган дара иза. ХӀинца, например, политикаш бу бохуш, общественный лидерш бу бохуш, лела гӀерташ нах ма бу уьш. ТӀаккха вай боху цаьрга. Шун рейтинг ю-кх, представить дай, ас извиниться а до шуна. Санна, если и так не получилось, да, аш боху, шу нийса а хилла, ас тӀехь хилла, да, всё, къинтӀера вала, бехк ма билла, в прямом эфире. Со а проверить во вай заодно, да, ас дуьйцуш дерг а. И этих проверяем. Всё, массарна, и масса интересно а хир ду иза, ша вега хьожур ву цуьнга. Как это? Мне кажется, это очень интересно. Аслан, сперва нам нужно знать, кто мы есть. Совершенно верно, юзер. И ду-кх вай боху. А ты готов пойти сам, если они призовут на детектор лжи? Конечно, я готов. Я ж сам призываю. Почему? Ас хьакхайкхича хьа а ца веана, хьо суна тӀе ван веза бан деза цара. Ас предложить дина ю-кх иза. Независимый экспертиз. Ас пройти до боху, ас кхин хӀун оьшу хьуна? Независимый, аш интернет чу а довлий, в прямом эфире шуьга харжа а хоржуьйтуш, шу зрительш дуй, шуьга харжа а хоржуьйтуш, YouTube чу, Google чу а довлий вай. По порядку хьа а лехна, независимый. Давай начнём с тебя. Давай начнём, начни. Иштта хьо иштта Ӏаш а дац, со вула ма лур ву хьуна, дика дуй? Давай начнём с тебя. Со суна хаьа сайх дерг. Ас боху уьш агенташ бу, берш, ас бохучарна. Цхьацца болчарех шек ву боху ас цо. Ткъа хьадуьйла боху-кх ас, хьадой, къасто вай. Какие проблемы? Со хьавахе, ас суна хаьа сайх долларг. Со 100% цӀена ву цу хӀуманах. Цундела со ваьгий, со кхийрий хӀума дац. Со кийча ву-кх чекхваьлла. Цхьаъ цаьрах хьаваьча, цу царна дӀа а охьахе, чекхволу-кх со. Давайте. Шпиономания — наш бич, победитель ФСБ. Да, Лёма, совершенно верно, но шпиономания яц хӀара. ХӀара кхузахь реально беш болх бу вайн дуьхьал. И болх ца байта боху вай. Цхьа хӀума ма дац, если есть подозрение, хьайн тӀе подозрениеш дӀаяхар. Хьо хьайн гӀуллакх лелош ма вац хьо, я хьайн гӀуллакх деш вац хьо, Ӏоман хьалхара цхьа къамел дан гӀерташ саг ву. Так, вперёд, давай сядем, поговорим, боху вай на детекторе. ГӀу хӀума ма дац вай боху. Хан юха боху, ас хьоьга боху ас, я воевал или нет, хьо чу вала, кхуза чу а валий, дӀагойту вай шимма, тӀом беш вац. Хьо кху чу вала ма ца хӀутту, тӀаккха хӀун дийца гӀерташ ву ас хьоьга, я воевал, не воевал. Со тӀом беш ву, хӀинца тӀом беш вац со, информационный тӀом бац вайн буьйдург. Вайн юкъера гӀазкхий, муьжгий агенташ юкъера дӀабаха боху тӀом бац. Цул царна новкъа догӀуш хӀума дац-кх. Хьан чу вала, хьан чу а валий, гайта хан. Хьо воевал, не воевал, вай проверить до вай. Со хӀинца а ву-кх тӀам тӀехь. ХӀара тӀом ца хета шуна, информационный. Аслан, я полностью с тобой согласен, говоришь чётко и правильно. Дуже дякую, баьччуна. Аслан, за что меня блокали? Где тебя, нохчалла, блокали? Не блокали тебя? Михаил Барсук. Аслан, что, я давно тебя не видел здесь, но сейчас попал на лайв. Михаил, у нас сегодня на чеченском языке стрим, но я вам отвечу. Потому что мне прилетело два страйка, и канал висел на волоске. И я вынужден был закрыть все видео, чтобы не прилетел третий страйк, чтобы сохранить все видео и сам канал. Поэтому сейчас всё восстановилось. В чём я провинился, обоснуй мне. И ни в чём ты не провинился, нохчалла, ас ца вина блокать. Тебе не пора спать? Али, понял, я только пошёл баркать. Тебе не пора. Так, воздух не гоняйте, боху. Blackwater. Хьавол, Blackwater, хьо. Ассаламу алейкум, брат. Машаллах, ты правда говоришь, надо пройти, там видно будет. Иншаллах рахман. Да, одинокий волк. Со кийча ву-кх шуна. Полностью. Я готов. Давайте, давайте. Дика луучерг вуй, ша, тажим шен пиар яра, доказать дара, дела, хӀара-м цӀена ма ву, аьлла, проверить дан. Независимая экспертиза шуна, са экспертиза яц шуна иза. Просто вай правозащитная организация, ну, профинансировать йо-кх вай экспертиза. Но цхьа условие ю. В прямом эфире хила еза шу иза. Вай охьахевшина, дац де хевшина? Да, нет, да, нет, да, нет. Ответ, вопрос, ответ, вопрос, вопрос, ответ. Т. Так, так, так. Со во Муслимс детектор жид ответ что. Мегар ду. Массарна чӀогӀа тӀом беш ву ас, массарел чӀогӀа тӀом беш ву, да. Если они не придут на детектор лжи, значит, они нечестны. Но не совсем свобода или смерть. Нечестный беш вай цӀераш йохуш буьйцуш бу, буьйцур бу дальше. Но ца вара это ещё не значит. Цундела ца вогӀуш а Ӏийр ма буй цаьрца беш. Но уже есть вопросы. Если ша цӀанвала, шен цхьа нохчийн къоман юкъахь шен доверие йиш верг вац, почему не пройти? Ас цхьа, может, цхьа пренебрежительно хетта, иштта цхьа муха эр дара, цхьа ларам боцуш ас шайга кхайкхина, иштта аьлла хета ас ларам болуш аьлла, но иштта царна хеттехь дац, ас цхьа ларам боцуш ца боху шуна, наоборот, чӀогӀа шуна хьалха бехкала вахана, къинтӀера довлуш ву аьлла, ас шу дӀадохуьйтур ду-кх. Дуй, цхьа шу дика кофе а малийтина, дика, короче, принять дина ду, чӀогӀа молодец, дика чекхвелар ваьлла, вала. Хьадуьйла. Но богӀур бац. Я знаю, богӀур боций, дукхахберш богӀур бац. Аслан, ты сказал, что кто-то из окружения Закаева предлагал тебе работать на ФСБ, но ты не сказал имя, почему? Чечен. Я это говорил миллион раз. Миллионом. Баккхий ца хила мега. Ну, сотни раз я произносил это имя. Его зовут Нашхо Эльдаров. Это из правительства Ахмеда Закаева человек. Это никому не секрет, я об этом говорил, писал, отдельное видео делал. Это было в 20-м году. Шадерг публично дийцина, под запись дийцина, шадерг дийцина. Асан, если ты провалишь детектор, ты закроешь свой канал и накажешь сам себя. Если я провалю детектор, как ты говоришь, я закрою канал, я тебе подарю свой канал. Так что он? Сам себя наказывать я не буду, но я тебе скажу, если ас провалить, ас хьуна дӀалокху сайн канал. Но цхьа хӀума ду, цхьа условие ю хьуна, условие шийттеш, хьо мила ву дац, чу а веана суна иштта цхьа Ӏиттарш еш, чу а веана ас иштта хьоьга ларам бан дац. Но цхьа условие ю, ахь хӀинца чу а ваьлла, хӀинца ваьлла, кхана ваьлла, чу а ваьлла, хьан юьхь гойтуш, хьо мила ву олуш, ас дуьйцург дуьйцуш, хотя бы цхьа эфир соьца провести ян еза. Мегаш дуй? Так, умные, уважающие себя нохчи в этом хаосе не полезут. Самый большой враг нохчила сегодня сама неразумная часть нохчий къом и манкурты. Это достижение ФСБ, решение одно — пережить Россию. Асан, ша верг генерал ву вай, ша верг паччахь хила гӀерташ ву вай. Иза дуй те вай даханарг? Суна ца хетачара, суна вайна юкъахь просто агентура хета болх беш. Суна гуш ду-кх цара лелош дерг. Да, цара болх бо, царна тӀе полезный товарищ бац, уьш тӀе гӀерта. Цара дуьйцург церан аьшпашах теша а теша. Вай нохчий чӀогӀа атта теша хӀуманах, дӀааьлла хӀуманах теша вай. Вай шадерш дуй теша аьлла, иштта ду. Цундела и хета-кх суна главный вай бич, главный проблема. Давайте начнём жирного Янгулбаева. Жирный ма бац нохчий, но цхьа хӀума ду, и цунна ян йиш яц детектор лжи, там уже понятно, отец федеральный судья. Ну, Закаевн доттагӀий бу уьш. А, да, Хамзат, ты его временно исключил. Гой, он тебя временно исключили, поэтому модераторши полномочия ю вай, так что модераторши аш сий ца дой, цара огонь хьайийр ю шуна, я даже не пойму, дуй, хӀун хилар. Так, они тоже говорят, что ты тоже из агентуры. Ну вот, если они говорят, и я говорю, и они говорят. Хьадуьйлийша детектор тӀе. Кхин хӀума ма дац, кхин хала хӀума ма дац, они говорят. Хьан бух бала бе. Адвокаташ болх беш бац, а прослушка в ГУП электросвязи во время войны, в геноцид йоьдучу хенахь болх беш берш, уьш дӀаоьцуш бац. Кхийтий шу, просто так. Вай дукхах болу тӀемалой цу прослушкаш байъина бу. Телефонный прослушкаш ю, цара байъина бу. Адвокатан доступ яц. Адвокат замдиректора прослушки болх беш вац. Кхийтий шу, адвокат и цара хьалаьцна волу тӀемало Янгулбаеве судхош, суд кхойкхуш хенахь, царна тӀемалошна защищать веш верг ву адвокат. Прокурору, следователю, массара враг вина дац, преследовать веш, массо а агӀо, короче, гонять. Принципиальный, честный адвокат вуьйцу ас. Так. Рад видеть, юзер. Взаимно, взаимно. Тебе предлагали работать на ФСБ, когда ты ещё работал в РФ? Нет, когда я работал в РФ, мне не предлагали. Но когда я был студентом в Санкт-Петербургском государственном университете, меня на третьем курсе отчислили. Это легко проверить, эту информацию. Меня отчислили за то, что я отказался работать. Вот. Хотя мне говорили: «Не говори, это уголовно, будем тебя преследовать». Сначала мы проведём чистку вай махкахь, нохчий цӀий доцург, валлахӀи, ваш больше не будет. А дуьйцург, и уже мегаш дац. Ага. Нохчий цӀий бохург да дац. Нохчий цӀий дерш бохуш вай, и нацистский хӀумаш вай дийцахь, вайна юкъера агентураш вай юьтур ю тӀаккха, кхийтий шу? И мы дуьненна гергахь вай нацисташ, фашисташ хир ду. И вообще хьагӀ дан дийца а мегаш дац, и хӀумаш дац. Ва алейкум ассалам. Аслан Самко, ва алейкум ассалам. Вас всех надо собрать и в шариат, там выясним. Бавага, вай шариате дале цкъа детектор чекхдовлийта вай, а вуьгуш волу шариатский судья хьавалавелахь цу меттиг дуй? А вуьгуш волу шариатский судья ю, хӀунда аьлча и судьяш репутаци йолуш хила безаш бу. И судья хьавалаве, вуьш берш хьабалабе. ТӀаккха вай шариатский суде доьлла вай. А так, лицемершан аьш буьтуш болу нахана Къуръан тӀехь дуй баа, шаркъехь аьш ботта проблема яц. Вайн гуш ду йоци. Ещё раз, ассаламу алейкум, Асан. Ваша, ваша хӀу кхус ца кхета со данный момент? Аша хӀу кхус? ХӀу кхус, хӀума ца кхета бо. Вот правду говоришь, Аслан. Аслан, ты ругаешь, а кто вместо его? Узнаешь, скоро узнаешь. И гӀийбаташ дан кӀорда ца до шуна. ГӀийбаташ — это за спиной. А мы под запись публично прямо говорим то, что есть. Делахь а бо мультикультурализм хир яц суна, Аслан. Делахь хир ю-кх, да, мультикультуризм а бо гу ду ца хаьа суна, но вай государство ю, уже йолуш ю, нохчий, Чеченский Республика Ичкерия. Ша волу саг цу государствехь Ӏен йиш йолуш а ву. Муьлххачу а балхо йиш йолуш а ву цу государствехь. Кхетий? А дуьйцург иштта дац. Так. Хорошо. А, хӀу къуьйсу боху. Ой, нохчий бакъонаш къуьйсу кхо. Только лишь всего. Так, салам всем свободным. Салам, Эд, салам, салам. Аслан, вопрос. Много людей записались на детектор? Эд, пока никого. Пока никого. Шариатский судья Янгулбаев ма хӀоттийла боху шуьга. Валла, кхара хӀоттийра хьуна. Валла, хӀоттийра. ХӀума дац дохко ваьлла а бохуш, дац. Сын за отца не отвечает, аьлла, кӀант хӀоттийра. Так. Делла сан приколча ма етта. Аслан, ша верга гина, так, Чири, валлахӀи, дукха нийса ила. Откуда взялся у Закаева этот министр иностранных дел Чири? ВаллахӀи, суна мичара, ну, цуьнан истори вайн приблизительно хууш ю, аца интернет чу ваьлча, накигича, хьакигича хуур ду, и хӀу министр, и ву, мичара ваьлла. Юха кхин а бу шуна цигахь, кхин а нах, там, дукха хӀумаш хуур ду вайна, потихоньку, да, сел ма ло, сел ма ло, ша дерг хуур ду шуна. Я готов быть первым, говорит Эд. Эд, ну давай приезжай, только при условии, что ты будешь лидером общественного мнения чеченцев выражать. Чеченским политикам мы это предлагаем пока, или деятелям. И к тому же я тебе верю, поэтому лишний раз деньги тратить, Эд, на тебя мне неохота, да. Да. Первый тӀом болуш хьо хьаьнца хилла? Со сайн нохчийн къомаца хилла-кх. Если что, дац. Хьай бригада вовшах а вой, тӀом бий кадыровец, болтать ца деш боху. Берздог 95-а ваттина Ӏаш волу. 95-а гӀаьскхаш хьуна елла номер ю тюрьма волуш волу. Иза ца кхеттал ма вац со, вац, тӀаккха хӀинца Кадыровех ас хӀунда беш бу тӀом, Россиех хилча суна чу еанарг. Кадыровех со тӀом беш а Россино, короче, куьйгаш хьоькхуш дац, хӀа, молодцы бохуш, Ӏайта боху ас вига. Россияна ала олуш хилча. ЧӀогӀа Кадыров, Кадыров бохуш, цу тӀе дирза шу. Кадыров воцург кхин ван вац, 300 тысяч вийна Кадыров ву вай. А? Кадыров 1000 вийна, 10 000 вийна. Кхин вий ма ца вийна, Дала кхел йойла, цхьаъ вийна, тоьаш ду цигахь. И ду вай бохург. Милен, Дала са йойла, Дала са йойла, хьан подаркаш ден. Цундела Кадыров ца вуьйча, Россия ала, ФСБ ала, шаьш честный дуй, шаьш искренний дуй, ФСБ, ГРУ ала. Игорь Кочнев ву шуна, хӀинца Нохчийчохь главныйнаг, Кадыров вац шуна. Главарь банды УФСБ по Чеченской Республике ву шуна. Игорь Кочнев ю шуна цуьнан цӀе. Кхийтий шу, цул хьалха Игорь Хвостиков вара шуна. Игорь Хвостикова около 100 саг, 100 нохчийн кӀант вийна шуна цу Игорь Хвостикова. Хьалха а аьлла, задержать байтан, пытать байтан, байъан бу шуна уьш. Замминистр, хӀинца хӀоттина волу замминистр Аслан Ирисханов бохуш верг вуй, цо лично второй полкехь, цуьнан второй полкехь, под его командованием, Кадыров и шича вуй, Аслан Ирисхановс и цара байъан бу шуна уьш. Сулейман Гезмахмаевс материалах дела ЕСПЧ чу подать дина, массарна хууш известный дело ду шуна иза. Кадыровый хьавогӀуш волу представитель вуй, патриот бохуш верг. Хьа а вогӀий, ла а дугӀий, цхьаччий информация обменяться а дой, дӀаоьхуш хила бен вац шуна. Только курировал Кадыров, понимаете? Курировал боху ду. Наблюдал, курировать ца йина. Ша дерг динарг ФСБ по Чеченской Республике ю шуна. Шаьш бакъала шаьш дуьйцург искренне далахь. Шаьш бакъала шаьш гӀаьскхашна зе а деш, шайн нохчийн къоман гӀо деш далахь. ФСБ йийца, ГРУ йийца, Игорь Хвостиков вийца, Игорь Кочнев вийца. Шуна и фамилияш цхьанна дукха болчарна хаа ца, кху соьга вай оха зрительшна хаьа уьш, дукха болчарна ца хаьа. Кхийтий шу? Дукха болчарна ца хаьа. Вот в чём вопрос. Кроме болтологии, кхин кӀадийр яц аша боху, хӀара ву цхьаъ еш волуш. Вы же все вместе были с Курочкиными. Курочкинара журналисташ бу, шаьш чӀогӀа нохчашах сагатдеш бу, чӀогӀа доглаш бу аьлла, вайна хьа а баьккхина, кхуза со волчу Гамбурге а баьккхина, соьгара интервью а эцна, шаьш чӀогӀа хьан гӀуллакх дийр дара, тхо нохчашна чӀогӀа сагатдеш дара аьлла, сан гӀуллакхе бакъала а суна дикка гӀуллакх деш, суна текст язъян еза, текстом айса язйора ас, ну, цара цхьацца гӀо деш суна, видео йоккхуш, роликаш еш, ой, хала вала аьлча, халгӀа а вер волуш суна, суна иштта лелбара уьш суна гондахь. Но цара лелош дерг, уьш ша гӀаьскхи программа еш вуй, со кхийтара цаьрца дуьйцучул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа уьш шайн гӀуллакх а дина, соьга гӀо лаьрний нохчийн общество юкъе внедриться а дина, дӀабахана уьш. Шаьш кхача безачерг, шайн Закаев волчерг дӀабахана, Закаев поддерживать беш бу уьш. Шайн цхьа программа ю цара дӀагӀуш ерг. Цундела кху юкъе даьккхина шу лаьттачу хенахь, шу митинге дахчу хенахь, шу Рубатин юххе а нислур ду шуна. Видео интервью уьйцучу хенахь, аша интервью уьйцуш верг Закаев хила мега шуна, кхин верг хила мега шуна, Курочкин аьлла а мега шуна, юкъахь волчунна иштта хуьлу иза. И, ну, выяснять деш, къастадеш. Цундела соьгахь информаци ю хӀинца, соьгахь кхетам бу, и шуьга дӀаала, айса бохуш долу хӀуманна тӀехь отстоять де сайн позици, сайн точка зрения. Цундела хьо хьанна юххе вара? Хьо чохь вижина Ӏуьллуш хилча, хьо хир яц цхьаннена, Луиза, хьо хир яц цхьаннена юххе. А со царна юххе хилча, гур ву ас, хьуна халахетийта иштта ца боху суна, нийса кхеталахь со. Просто аша иштта цхьа хӀума аьлча, хочется понять, ну, шу ца кхеташ ма ца боху ас, сан хӀун бехк бу? Тахана хӀара хӀума лелош хилча хенахь, хӀара-м боьха меттиг ю шуна, хӀара-м гадюшник ю шуна. Боьха змейш гулъелла меттиг ю шуна. ТӀаккха иштта нисло кхара, хӀун дий вай? Нарам, баркалла. Так. С Кафыровым всё понятно уже. Единственное, про Тумсоя Закаева интересно. Blackwater, там тоже всё понятно. Всё понятно. Шек дӀа ма вала. Там тоже всё понятно. Читаю, пиши комментарии. Нохчий цхьа баьртахь хир болуш бац, вовшех тарлуш бац боху. Дера бу-кх, хьуна иштта лууш хир ду уьш, ца хилийта. Ну, вай тарлуш ду, тарлур а ду. Вай цхьа къам а ду, вай ша дерш а цхьатерра а ду, хӀара ситуаци хийцалуш ю, хӀара ситуаци хийца а лур ю, окху ситуацица вай нохчий къам маьрша а дер ду, вай пачхьалкх а хир ю, вай бакъонаш шаерш а вай юха а йогӀур ю, вай вийна волу 300 эзарх сагах вай жоп доьгӀур ду. Массаьргара а нохчашкара доьгӀур ду, нохчашна хьалха лаьтташ болу, царна тӀехула лаьтташ болу, уггар дукха вай дайна болу гӀаскхашка а доьгӀур ду. Цхьа а шеко йоцуш. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Дала мукъалахь. Но цхьа хӀума ду. Вай хӀинца гӀаскхашца на переговоры дахана, на примирение дахана, Гудкови, Пономарёви, Фейкини, Кутаеви, Закаеви, и ша болу нах хьалагулбелла, уьш цхьаьна охьахевшина хилча, тӀаккха вай гӀаскхашкара жоп доьгӀур дац. Вай хӀун хир ду хаьий шуна? ХӀинца барт а бина, Российская Республика кхолла гӀерташ бу гӀаскхий. Илларионов ву цу юкъахь, Пономарёв ву цу юкъахь, Гудков ву цу юкъахь. Ас дӀадуьйцу шуна, юкъа ас ца дийцар ма балалаш. Иза-м хир дац, Дала мукъалахь, и вай хуьлуьйтур дац. Но планаш иштта ю церан. Уьш хӀун дан гӀерташ бу? ГӀаскхашца берт а бахана, Кадыровара дӀахьакха гӀерташ бу уьш. Кадыровара. Берт бахана уьш, гӀаскхашца шайн болх беш бу уьш, отработка хьаеш бу уьш. ТӀаккха Российский Республика кхолла гӀерташ бу уьш. Российский Республика юкъе вай юкъадогӀур долуш ду. Юкъадоккху гӀерташ бу. Как бы, ца догӀуш санна деш иштта. А потом последний момент раз, али подключат нас. Ну, что получится? Кадырови гуи, Кадырови, цара хьадо къамел ду-кх шуна. Цара программа ю-кх шуна иза. Уьш ша вега зударий, бераш, церан хӀун дуй и кхача дан гӀерташ бу. Церан хӀун кхача дан гӀерташ бу. Но Россия, цуьнан ша долу ахча, цуьнан ша долу рицкъа шайн кара дерзадеш. Но гӀаскхашца биса гӀерташ бу. ТӀаккха вай гӀаскхашна суд йийр яц, вай гӀаскхаша мукъа дойр дац. А меня это не устраивает. И меня не устраивает, и 99% чеченцев не устраивает. Ша цу хӀуманах кийча верг вуй иза. А вай хӀун боху? Вай преступленеш ца еш, дуьненан юкъа Украину суд еш хенахь, российский военный преступникашна юкъа. Церан уголовный кейс юй, вай уголовный кейс юха а йиллина, дӀа чу йилла боху вай. ХӀунда аьлча вай цӀа тӀом бинарша, вайна дуьхьал тӀом бинарша, цига Украинехь тӀом беш бу. Путин ву, Патрушев ву, Бортников ву, масана бу и шаберш, и шаберш багарбина вер а воцуш. Первый тӀом болалуш вайн чу балийнарша а бу. Второй тӀом болалуш вайн чу балийна, второй тӀом болалуш верш, хӀорш бу уьш. Тахана Украинехь берш, именно эти же люди. Балаза дийна бу дукха берш. Цундела вай хӀун боху? По закону дуьненан юкъарца вай ша долу хӀума нисса а дина. Дуьненан юкъара хӀума низамца нисса а дина ша дерг а. Вай иза, и дело вай цу юкъа а дахийтина. Вай признать дайтан Америкига, ООН-ига, Англига, Германига, вукхаьрга, Американо вай хӀинца признать дийр ду шуна. Украину дина вай признать. И заслуга Алла Дудаеви, Аят Идигови ю шуна. Вай Украинано признать дар. Закаеви яц шуна. Закаев цу юххе ца лаьттина шуна. Закаевс просто он любит, массанаш митинг ша, массанаш ша ву олу юххе хӀуттуш. Любит он так делать. А на самом деле цхьа кӀад дина вац, я кӀад дан гӀерташ а вац. И шен бизнес еш ву. И вот теперь нам нужно, вот и шадерг организовать дина, вай уголовное дело чу а делла, цунах процесс дӀайолаелча, как в 47-м году Израиль пачхьалкх дӀавуьстучу хенахь, дуьнено признать деш Израиль пачхьалкх дӀахӀоьттина шуна. Вот тогда вай полномочияш хуьлу, тӀаккха хуьлу вай полномочия хуьлу вайгахь, праваш хуьлу вайгахь, тӀаккха вай хьалаваьлла волу вай лидер хуьлу вай, шавег хуьлу вай. Оцу тӀе даккха дезаш ду вай. Нагахь санна вай хӀинца чу а лилхина, кортош направо, налево, хьан яккха проблема яц Нохчийчоь. ХӀинца жима хан яьлча, цхьа жиммал гӀазкхий гӀелбелча, кхин а хилча, важа а хилча, кадыроварш шаьш бу бовдар болуш. Дукха берш, хьалабевлларш бовдар бу, вуьш берш ша сразу бехк ма билла, аз дац ца дийр ду. Эц палачиш бу церан, цхьа бӀай палач хир ву церан, я мел хир ву ца хаьа со, и палачеш, уьш сразу чубухкур бу, я царна суд дийр ю, а кхидерг, цига кхин проблема хир ю аьлла ца хета. А дальше что? Вот в чём вопрос. Анархи ма ца еза вайн, бардак ма ца еза вайн, ца еза, ца еза, вайн государство еза, пенси а луш, пособи а луш, бериг а хьош, воккхачуьнга а хьош, школа а йолуш, отопление йолуш, газ йолуш, свет йолуш, нормально действующий, функционирующий государство еза вайн. Вайга хӀун эр ду вай, и шадерг ца хилахь къомо? Къомо эр ду, делахь кадыровар болуш гӀолехь дер дара, хӀун ду эр ду. Иштта Ичкери дискредитировать йира. Кхийтий шу, иштта Ичкери шен ден мере яхийтара. Кхийтий шу? Иштта дискредитаци еш. А если вай чу а лилхина, хӀинца масе кортош дохуш вай дӀадуьйладелча, дуьнено эр ду, хӀо, хӀорш хӀун дикареш, хӀорш-м бац меттабаккха дагахь. ХӀорш-м бац, я суд хӀун ю хууш бац хӀорш, я закон хӀун ю хууш бац хӀорш, хӀорш шайна дага ма деанехь, шайна могӀа ма еанехь, кортош дохуш бу. Причём и кортош хӀинца дохуш а дац. ХӀинца Кадырова боху корта шайна дуьхьал ваьллачун. Цара мала ма деллинехь, гӀел ма деллинехь бохуш бу иза. Когда тебе можно было, значит, хьо рамки хӀоттина, гӀурчӀел хьо Ӏойтучу хенахь, тӀаккха соблюдать до ахь закон. А как только хьо дӀа ма хецнехь, всё, а ваккханали йо, а хьайна луъург хьадо. ХӀан-хӀа. Законна бохург хьо цхьаммо кхийро вийш вац, закон хилар. Хьан хьайн кхетам хила вийш бу цу хӀуманна. А Ӏайла лара дийш ду, хьан ду и закон? Хьайн закон ахь лоруш ца хилча, наха а баьккхина, хьан закон лорар дац. И ду вай дуьйцург. Цундела чу а бойла, масе кортош дахана, хьалха йина йолу цхьа Кадыровар аьлча олу-кх вай. Кадыровар бу шуна, Завгаевар бу шуна, Гантамировар бу шуна, муьлш бу уьш, дукха бу-кх уьш. Шуна шаберш а суна чул дика бойзу-кх уьш, которые были за русских. Вот вся ситуация. Вот вся проблема. Вай къастадеш дийшта. Уьш кӀелхьарбовла гӀерташ бу. КӀелхьарбовлар совнах. Они хотят захватить всё награбленное, Кадыровс награбить дина, шайна награбить дина, и шайн карадерза гӀерташ бу уьш. Вай цунах гӀуллакх хир дац боху. Вай цунах гӀуллакх хуьлийта йиш яц боху вай. Шадерг а къоман бюджет чу охьадилла деза, во-первых, ахча. Если ахча. Вайна Американо миллиардами, сотни миллиардов ахча хьалур ду шуна, Россия арестовать дина ахча. Вай законца хилахь, вайн лела хаахь, вай гӀарчӀа буйсан дӀахӀиттина вай хилахь. Иза хир ду шуна 100%. Но мы должны это понять, осознать, вайн гондӀа сацаш воцург, сацал аьлла кхето, объяснить дан. А и преступление йинчул тӀаьхьа хӀорш кӀелхьарбовлу цу хӀуманах, хьалха шаьш, и тӀом чу беанарш, Кадыровар ма бац, Кадыров Ахьмад-м ву, но хӀинца Кадыров Рамзан, цуьнан гондӀа берш, это только исполнители, уже хила даьллачунна юкъахь нисбелла нах байина нах бу уьш. А вид и дуьххьара тӀом чу бахьаш верг, Хасбулатов ву, Завгаев ву, Хаджиев ву, кхин ву, кхин ву, кхин ву, уьш ма бу чу баьккхинарш. Уьш цара долийна ма ду и шадерг а. Уьш шайн поколениех хьабохуш а, гӀаскхашна тӀе болх беш нах бу. Уьш ша совцо беза, уьш ша дӀабаха беза Ӏедал юххера. Цунах закон о люстрации олу. Массанхьа йина ю иза Советский Союз юьханчу хенахь. Польша йина, Литва йина, иза массанхьа йина уьш. Кхийтий шу? Вот ситуация иштта хила йиш ю вай ешшаг. Иштта вай дойнаг санна, законца вай дой, вайн тӀом хир бац. Да, военный специальный полицейский операцеш ян езар ю. Хьалаца везаш верг хьалаца везар ву. Бехке верг чувала везар ву. Цхьа шеко яц. Кхело бохург муьлхха а таӀзар цига хилахь, и цунна дан дезар ду. Это факт. Большому сожалению, без этого мы не сможем. Расстрел ян еза, расстрел ян езар ю. Я против расстрелов. На замена на высшую, на пожизненное лишение свободы. Расстрел ца еш. И всё. Но и сомнений бен яц. Я обычный шу санна волу рядовой гражданин ву со. Сомнений ю иза. Кхийтий шу? А тахана Закаев вар боху хӀун ду? Тахана бохуш берш, Гудков варций, Пономарев варций, кхечарций, Кутаев варций, Янгулбаев варций, Гириханов варций, дукха бу-кх уьш шун бойуш, сумучул дукха бойуш, кху юкъахь бохкуш болу нахана бойуш, нах бу-кх цу юкъахь. Они хотят сейчас вернуться в Чечню под протекторатом России. Россия царна берт а беш. Но Америка реза хилийта иза, потому что Россия дӀаяьлла. Россия слабый хир ю. Кхийтий шу? Но уьш шаьш кӀелхьарбовла, и захватить дина, тхо Ӏедал ду, тхо хӀорш ду аьлла, охьаховша гӀерташ бу. Цунах хӀума хир дац. Дала мукъалахь. Ладно, шу комментареш юьйш ас. Хьамзат, дуккха комментареш язйина. Аслан, походу, московский механизм уже устарел в связи с русско-украинской войной. Ца дина, нохчийна, устареть а ца дина, цо действовать дийр ду, иза чӀогӀа важный механизм ю шуна. Вай Нохчийчохь вай Ӏедал дӀахӀоттича, и московский механизм хир ю шуна, по секрету шу кӀелча задействовать йинерг. Контроль будет от международной организации вай цӀа а хилийта. Но и бардак ян гӀертача, вай ваьш контроль ян езар ма юй. Цундела и бардак ян гӀертача, нах бу. А иза чекх ца далийта, вай организоваться дан деза, вай кхетам хила беза. Бага а гӀаьттина, хьа а веана цхьаммо, оха хӀара дийр ду, оха важа дийр ду аьлла цхьа охьахиъча, всё, кхунна тӀаьхьахӀитта ца деза вай. И гӀаьскхаш связанный вуй, гӀаьскхаш связанный хила вуй, цу юкъахь зенаш дина вуй, всё, пожалуйста, по закону люстрации, вуй бохург дац, чу вул бохург дац закон люстрации. Ӏедал юххе ца воуьйту бохург ду. Кхин цхьа хӀума дац. Просто он не может занимать государственные никакие должности. И ду-кх цигахь дерг, и всё. Аша хи молий? Вітаю вас, Аслан. Чатик. Вітаю, вітаю, Ирина. Ветераны Моссада тренируют украинское новое формирование, аналог Моссада. Уже многие засуетились не только в РФ, но и в Украине. Супер просто, Эд, супер. Ага, нам тоже нужен Моссад. Чеченский Моссад нам обязательно будет нужен. Амин. Джимми Зелут. Если быть абсолютно, то Ахмед должен был бы сам организовать детектор. Если быть абсолютно, то Ахмед Закаев должен был точно сам организовать детектор и первым должен был пройти его. И это было бы порядочно и честно, и призвал бы все пройти детектор. Совершенно верно, Эд. Абсолютно так. Но он не пройдет его. Аслан говорит правду и призывает к справедливости. Поддержите, Аслан. Спасибо, Эд. Да-да, Аслан, как говорится, кое-кто лает, а караван идет. Да. Да, Дала мукъалахь, Хьамзат, Дала мукъалахь, ца моьттаг бакъ дац шуна. Так, хьовсур вай. Укх чохь хӀун боху вай. Министр иностранных дел жил в Грозном, около кинотеатра «Родина». Обычный парнишка был, потом работал в системе Кадырова, потом перебежал на сторону Закаева или заслали. Маршалла ду шуьга, тӀаккха, муьлха ву царех вайна мегаг верг, президент ву аьлла, харжа, харжа, харж. Ты сам кого посоветуешь на пост президента? Кадырова козлом отпущения хотят сделать, как я понял из твоего разговора. Да, свобода, равенство, справедливость. Суна иштта го-кх иза. Иштта дӀагуш ду-кх аса шадерг а. Ас хоуьйтур ду шуна, вайна хьалхавала, вайн лидера, ас хоуьйтур ду шуна. Цхьа а шеко яц, бу шуна вай уьш. Дуккха а бу шуна уьш. Цхьаъ вац шуна уьш. Дуккха а бу шуна. ГӀарчӀ болу къонахий буй шайгара цхьа хӀума ца долуьйтуш, полностью от и до чекхбийлина нах бу шуна вай. ТӀе хӀумаш кхоьллина, дуккха хӀумаш дийцина, кхин дина, важа дина. Но шайгара дала а ца долуьйтуш, шайн идея предать ца деш, нохчийн къам предать ца деш, хьабаьккхина нах бу шуна. Ас бовзийтар бу шуна, уьш болуш бу шуна, уьш хир а бу шуна. Цхьа а шеко яц шуна. Так, хьовсур вай кху чохь хӀун ду. Как же ты прав, аса. Бу, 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 бу дера. Ямадаевы ещё. Совершенно верно, Ямадаевы. Как же нам нужен Джохар Дудаев. Эй, Дела ницкъ кхочарх Джохар хилийта. Салам алейкум, лераме ваша. Ва алейкум ассалам, Зумсу, марша вогӀийла. Бюджет прозрачный хила еза. ЧӀогӀа еза коррупционера, иза оккупант ву шуна, иза преступник ву шуна иза. Иза чӀогӀа вай эрча даккха дезаш ду шуна, коррупционер бохуш долу дош дуй. Просто мы много лет оккупации находились, да? Где нет закона, там нет покоя. Хьекъалам дара вайгахь, амма барт бац-кх. Дера хир бу, юкъера муьжги вай дӀабагӀа, муьжги агенташ дӀабагӀа. Амин, Тами, амин. АллахӀ лардойла вай нохчийн къам. Спасибо, спасибо, Нажим. Дала мукъ лахь, московского Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, дерзкий нохчо. Аслан реза, АллахӀ реза хуьлда, со реза ву ахь бохучунна. Вай сагаттам бора, вай бала бора хӀенах, вай цу мана вай оцу ойла тӀе эгӀитан. Аккуратно, чӀогӀа аккуратно дан дезаш ду вай. Вай та, хьовсийша, хӀинца дуьне хийцалуш ду. Аса юха-юха дийцина со, кӀордийна хир ву шуна. ХӀара дуьне хийцалуш ду. Дуьне хийцалуш ду бохург дац, цара лаьмна шен хӀорда шен хийцалуш бу. Политический устройство хийцалуш ю. Второй мировой тӀом чекхбаьллачу хенахь Организация Объединённых Наций кхоьллина, ООН. Цул хьалха Лига Наций яра. И организацеш, ша йолу пачхьалкхаш ю уьш дуьнен чохь вовшах кхеташ, цу чохь шайн решенеш йо цара. И хӀунда кхоьллина ю? ТӀемаш ца хилийта вовшен, нах вовшен байа а ца байийта. И бахьанехь дуккха а хӀумаш тӀемаш сойца и ООН бахьанехь. Цара цхьацца резолюцеш еш, цхьацца хӀума деш, кхидеш, важдеш. Ну, справедливый юй, яций бохург дац и. Справедливый цхьа хӀума дац хӀокху харц дуьнен чохь. Но справедливостан тӀегӀерташ ю иза. Даже хӀара международное право, хӀара гуманитарное право, хӀара, ну, справедливый кхул хӀун хир ду аьлла хеташна, хӀара а ца хуьлу кхузахь, наггахь несправедливый хуьлу. Ну, тахана хьовсийша, вай хьа а даьккхина кхузахь бежанаш долу Ӏий йиш хила вай. Цу международное правоно елла бакъо ю шуна вайна. Кхузахь праваш качать деш, суде доьлхуш вайна отказ дечу хенахь, вайна ахча а доьхуш, доказывать деш, короче, и бакъо вайна цу хенахь дуьйна заложить дина документаш юкъахь ю иза. Кхийтий шу? ТӀаккха Лига Наций яра ООН хьалхара. Второй мировой, Первый мировой тӀом болабелла, и болабелча инзаре миллионы нах белара. ТӀаккха Лига Наций кхоьллара. Кхин вовшен адамаш иштта нах бай мегар дац аьлла. Кху Европано, Западно дина ду иза. ТӀаккха Второй мировой тӀом белара. Лига Наций шен болх не справилась, чекх ца баьккхира цо. О, дӀаяккха иза Лига Наций, дӀа а яьккхина, ООН кхоьлла иза аьлла, ООН кхоьллара. ООН кхоьллинчу хенахь новый мировой порядок установился. Цу новый мировой порядок юкъехь Советский Союзе цхьа территори яра, Западе важа территори яра. Тоже несправедливый ю ООН. ООН юкъехь пхиъ государство ю, постоянные члены Совета Безопасности олуш ю. Церан право вето ю. Ши пачхьалкх царна юкъехь, Россия, Китай, уьш геноцид еш пачхьалкхаш ю, военный преступленеш йина Россино. Цундела, уьш цу пхеа пачхьалкх юкъехь ю, право вето йолуш. Короче говоря, юха тӀом баьлла хӀинца, юха Украинехь тӀом баьлла, кхин хилла, важа хилла, хӀинца ООН хуьйцуш ю. Всё, не справляюсь. Может быть, кхин атомнеш, бомбанаш сом тохар ю аьлла суна ца хета, ну, тоха мега, кхин Путино кхин нах бай мега, дукха хӀума хила мега кхузахь, кхин миллионы жертв хила мега. Ца хила мега, хила мега. Ну, сам факт того, что и хила ца хила, дуьне хийцалуш ду. Мировой архитектура олу цунах, мировой безопасность и хуьйцуш ю. И хуьйцучу хенахь, Второй мировой тӀом дӀа а баьлла, и ООН кхуллучу хенахь, Израиль пачхьалкх йоцуш Ӏийна бу уьш. Дуьнен чохь массанхьа преследовать деш, вай санна хьал дара царна, жуьгти безий, ца безий олий цхьа хӀума дуьйцуш, валлахӀи, вай истори, церан истори хьаьжчу хенахь, вай санна хьийзина бу шуна уьш. Вай санна, вай а дуьйцу шуна, чӀогӀа боьха нах ду, чӀогӀа убийцаш ду, чӀогӀа террорист ду. Шайн чу а гӀой, шайн деге, ненеге, шайн доьзалш, баса, чохь хьовсийша, дуй вай боьха нах, ду и вай бераш, лоьлгӀити вай просто так, нах лоьлгӀича, бехк боцуш, нах бойуш, дийлаш дуй, дац. Иштта Царна а дуьйцура, людоедаш буй, къеде буй, буьйху хӀумаш юй бохуш, царна а дуьйцура. Но цара хӀун дира? Цара тӀом а бира шуна. Цхьацца армеш юкъехь. Но пострадать дира цара. 6 миллион еврей вийра. Окху Германино вий а вийна, шаьш признать дина, шаьш уьш байъина болу концлагерш, крематореш ю, бага а беш. Чу, со хилла шуна цу концлагершка. ЧуьйгӀа а воккхий, газ тосий, наб кхетийча, велла вала, валаза вала, сразу ара а такхой, чу а вулли, крематорий чу, дакъа чу а дуьлли, дага деш. И постоянно хьалаоьхуш кӀура болуш, цу кӀуре ара оьхуш пепел йолуш. Эц Бавари йолча ю шуна цхьаъ, и дукха ю уьш чам кхузахь. Короче говоря, цара хӀун дира, шайн дела юкъа а даьхьна, шайн хьекъал долу церан наха, шайн дела юкъа а даьхьна, жуьгташа немцашна тӀехь суд деш хенахь, хӀинца гӀазкхашна тӀехь ма яра, хӀинца йийр ма яра, да, йийр ма юй, Дала мукъалахь. Цара юкъа а даьхьна, и шайн гӀуллакх, и гӀуллакх а даьхьна, тӀе печать туьйхина, цунах, короче, шайн государство йира-кх. ГӀарчӀ аьлла царна йоху, цара уьш пострадать дина а бу, царна геноцид йина а ю, уьш чӀогӀа гӀийла хилла а бу аьлла. Къа а хеттина. Къа а хетта, тӀаккха яккхий пачхьалкхаш, Америки, Англи шайн интересаш яра. Ма-дарра дийча, дуй, ма-дарра дийча, къа хетта деш цхьанне хӀума дац шуна. Я вайх деш а дац, я цхьаннех деш а дац. Но есть правила. Оцу по правилам вай играть дича, и правилаш вайна йойуш хилча, вай результаташ яло. Жуьгташна вайга ялур ю. И государство установить йой, всё. Украина хӀинца суд еш ма ю, Украину еш ю-кх Россиян суд. Цу юкъе вай кейс юкъе гӀур йолуш ю, 100 миллионов процентов. И ца хуьли, и юкъе ца йуьди. Ну, например, я не знаю, со дийнам хир вац, и чу ца юда, им хаьа суна, дац. И чу юкъе гӀур йолуш ю. Со цунах шек ву, просто я уверен в этом, дац. Дала мукъалахь юкъе гӀур ю. ТӀаккха и цу юкъе яхана, ну, гӀаьскхи и ца яхийта гӀерташ бу. ХӀунда аьлча дукха нах отвечать дан дезар долуш бу. И вай юкъе яхана вай цунах цхьана сагана царех вай суд йинчул тӀаьхьа Путин тӀера дӀаболавелла. Путин, Патрушев, Бортников, Мижу, Зданович, Манович, и шайла и шнирешка, и шайла буьйху хӀумаш, и шайла юкъ ма яхана. Любой человек, кто сотрудничает с террористической бандой ФСБ, является сообщником, пособником террористов. Всё. Цу тӀехь цӀанлуш ду вай, вай гӀуллакх массо а агӀор талуш ду. ГӀаскхаш связанный мел верг, ФСБ связанный, КГБ связанный мел верг террорист хуьлуш ву. Пособник террориста хуьлуш ву. Вай нохчашна и дукха дика хаьа, пособник боху, хӀун ду хаьа вайн, хӀун ду шадерг а вайн хууш ду. ТӀаккха кхин преступленеш Ӏийна, нах байина, кхин хилла, ты ещё дополнительно и за это отвечаешь. И ду вай дан дезаш дерг. Оцу тӀедаккха дезаш ду вай, оцунах вай кхета деза, ваьш кхета а деза вай, массаьрга объяснить дан а деза вай. Вай ца дезий чу а лилхина, направо, налево, иштта эмоцеш тӀехь кортош даха. Зударш, бераш охьаота. Отар ма ду, вайна хаа ма хаьа, отар дуй. ХӀунда аьлча уьш зударшна тӀе кхийдан, уьш цара бераш дайан Кадыровар. Дайан, ФСБ ну дайан, кхара шаьш дайан бохуш тӀе а луьйчу Ӏийна. Шадерг деш хьабохуш бу уьш. ТӀаккха сан бакъо ю сайна хьан диннарг дан юкъа суна, Дала магийна боху суна, хьан диннарг юха дан аьлла. Дала магийна бохур дац. Мажош охьахецна, мажош йоцарша, оха Ӏаьда дийр ду бохур ду. Этого нам нужно избежать. По закону цхьаъ олитар вац. Ну, уже хилларг хила ма даьллий. Потихоньку, спокойно, как государство, материал кечъеш, бумажный кечдуй, материал кечъеш. И шадерг а хила ма дезара, бух хир болуш. На историю, на 100 лет вперёд. Ойла еш, на 100 лет, хӀинца 80 лет лаьттан ООН. ХӀинца новое мироустройство, архитектура мировой безопасности дӀахӀуттучу хенахь, вай цу юкъа и долха. Вайн Американо 100 миллиардов лур ду. Вайн Россияна триллион хьадала дезаш ю. Американо шийгара лур дац, Россия арестовать дина шиташ ю. Церан цхьа политик вара-кх, ас чу йиллина видео ю-кх. Он прямо это говорит. Массарна дӀалур ду, кто пострадал, и Чечня, и Сирия, и Грузия, и Украина бохуш къамел ду. Вай уггар чӀогӀа пострадавшинаш ду. Ткъа Россияно вайн триллион дала дезаш ю, триллион долларов. Вай миллион нохчий валахь, хӀора сагана миллион долларов ахча дала дезаш ю Россия. Кхийтий шу? Миллион нохчий валахь, хӀора нохчичунна миллион долларов. 2 миллион валахь, 500 тысяч долларов дала дезаш ю. Ну, иза хӀоранна луш дац иза, и за раз луш а дац. Это будет 50 лет Россия выплачивать, 70 лет Россия выплачивать. ХӀинца Германияно, Израилано до сих пор дӀалуш ду. ХӀинца уже дӀаделла, ну, тӀаккха шайна дала лаьа бохуш дӀатуьйсуш ду цара шаьш, типа, чӀогӀа дика нах ду бохуш. Бан а бохуш, хьуна бакъдерг дийцича. Может, гӀаьскхи а бойр бу через 70 лет, хӀорш санна нормальный бойр бу. Хотя я сомневаюсь. Цундела оцу хӀуманна тӀе а дирзина вай новый архитектуру безопасности вай юкъе доьлхий, всё, у нас есть государство, к чему мы стремились, а это наши права, вай бакъонаш ю уьш. Вай президенташ хир бу, вай хӀора государствехь, вай посольстваш хир ю, вай паспорташ хир ду, безвизовый йолуш. Миччана пачхьалкхе дӀадаха йиш йолуш. Ну, смотря как мы договоримся, как мы всё сделаем. Иштта бу вай бан безаш болу болх. Оцу тӀе даккха деза вай. Вот что я имею в виду. Такое монотонное наказание намного страшнее, Аслан, чем сразу убьют. Совершенно верно, Хьамзат. Вайна хӀинца и саг вийр дац главныйнаг. Саг вийнаг вуй, и вийр дац главныйнаг. И боху, принцип неотвратимость наказания олуш принцип ю. Ас дини, ас лачкъийни хӀума. Суна цунах таӀзар дан деза, со чувала веза, я штраф тоха еза суна, дац. Ас саг вийни, суна цунах йоха бохуш болу мах а суна наказание еза. Нагахь санна со кӀелхьара волий, со миллионер хуьлу со, министран кӀант хуьлу со, я кхин хуьлу со, ваша хуьлу со. ТӀаккха суна шолгӀа дан дагадогӀу иза. ТӀаккха суна дага ца деъча, юххехь волчунна дагадогӀу иза дан. Но вай цундела олуш ду, неотвратимость наказания, основной в праве, основной принцип ю иза. Неотвратимость. Хьуна по-любому хила деза боху ду. Хьуна илла-билла а и дини, хьуна жоп дала деза боху ду. ТӀаккха еш яц преступление. Цундела деш ду вай чӀир йикъара, сан саг вийна дела ас юхавуьй боху дац и. Хьуна цхьа а там ца хуьлу хьайн вийна волу саг ахь юхавийча. Хьуна вийнарг ден ца ло хьуна, хьуна цхьа а моральный, ну, моральный, может, цхьа жима там хуьлу хьуна цунах. И всё, кхин хьуна хуьлуш хӀума дац. Дац и? Дац. Но кхин и вен, цу семьяна кхин сага тӀекховда а ваьхьар вац. ХӀора семьяно ду, потому что мы жили в оккупации, и у нас действовали параллельные законы. Всегда. Вай цкъа а россиянаш хилла дац, советский гражданаш хилла дац, цхьацца берш бойла вай, ну, дукха дерш вай хилла дац. Советский законаш хилла вайна тӀехь лаьцна, вай бухахь всегда вайна юкъахь вай законаш хилла. Цундела ас сайн саг чуьра вийча хенахь, вен государствоно нисдан деза. Сан саг вийча хенахь. Цо хьа а лаьцна, суд дина, расследование йина, хьа а валийна, суна хьалха дӀахӀотто веза. ХӀан, хӀара топ ю, хьайна лаахь тоха, хьайна лаахь вита. Ас соьга топ хьаелла йиш ю государство. ТӀаккха ас иза кхочушдой сай? Ас и кхочуш а дина, всё, и наказать вина. И наказать винчул тӀаьхьа сан семьяна тӀе кховда уже цхьанний дог ца доху. Кхин итт поколенехь, кхин пхеа поколенехь со вехаш, тхан семьяна тӀе кховда цхьанний дог ца доху. И ю цуьнан главный маьӀна, принцип неотвратимости наказания. Кхин цхьаннена а хьуна тӀе кховда дог дохур доцуш. Цунна нисъеш ю и чӀир. Цунна деш ду и. Хьуна цунах хуьлуш цхьа там бац, я велларг денлуш вац, цхьа хӀума дац. Иштта бу и деш долу хӀума. Цундела потихоньку, шаг за шаг, хилларг хила даьлла, и вуьйш валахьама цӀе яьлла санна болх беш хьаваккха хьажа веза. Ну, уже всё случилось. Вай государство оккупировать дина, дуккха хан яьлла. Всё, и нах бехаш, иштта хьан нах гӀур бац, вайн массара а церан фамилияш хаьа. ХӀоранна шен юьртахь массарна а хаьа, гӀаскхашна тӀе болх бинарг мила ву хаьа, нах байинарг мила ву хаьа, нах хьийзинарг мила ву хаьа. Цхьа-цхьанна дӀадуьйцу гӀур долуш дац. И мы должны шаг за шагом, ну, чтобы так, чтобы государство ма юй вай, мы раньше находились под советскими законами и пользовались своими законами. Вай законаш вай лелош, вай бюрократия, документация юй кехаташ. Кехаташ долу хӀума вай лело бакъо яцара. Кхетий шу? Иш вай лело бакъо ца хилара, и хӀун ву бахьана, причина ма юй цу хӀуман. Вайгара хьадогӀара и кехаташ. Вай чу духкхара. Тахана есть советский суд, а ты судил вот здесь человека, тахана тоьхна саг вийна, а дӀа а вахана юхавийна. Хьайн законца нисса а дина. Но ты на словах это всё делал, потому что на документации это компромат ю хьуна. Расследование еш, кхин еш, важа еш. Ты всё на словах всё делал. Кара хӀума ца дахийта Ӏедалан. Иштта параллельно двойной государство Ӏийна ду вай, внутреннее государство, глубинное государство хилла ю вай. ТӀаккха и ца хилийта, мы не пользовались документацией. А за нас советское государство, где пенсии начислялись, где преступления совершались, где тюрьмы были, ну, кхидолу ша долу хӀума, советский гӀаскхаша, советскийчарна тӀе болх беча, хӀинца российский тӀе болх беча, они ведут документацию. Это обязательное условие вай государство еш дала. Потому что тахана ас хьуна дош делла, дош важно ду, деза ду, вай нохчий санна, и цхьанне лоруш дац. Дуьнен чохь суна-м ца гина нохчий санна дош лардеш, лоруш. Но хьо а вала йиш ю, со а вала йиш ю. ТӀаккха вайшинна висина волу тӀаьхьа ши доьзалхо ву, цу шимма охьахиъна къамел деш хенахь, сан дас иштта элира, сан дас иштта элира, цунах дуккха путаница хилла вай. Теша а хила веза, кхин а хила, ну, сложная процедура ю иза. Но когда на бумаге, а хӀинца компьютерный век а ю, компьютер чохь хила деза, шадерг хила деза, иза обязательно хила дезаш условияш ю вай. Цундела вай документ еш государство вай, да, цхьа дика тюрьмаш, дика далахь, вон далахь тюрьмаш, гӀаскхаша йина йолуш ю. Цхьа жиммал божеский вид яьллина цу тюрьмашна. И Кадыров вара, и Мудиров вара, и ша вега а гӀаскхашна тӀе болх, цхьа Кадыров вац шуна. Цхьа Кадыров аьлла, диц ма дийла. Кадыров хӀумма вац шуна, Кадыров ноль ву шуна. Кадыров ноль, хӀинца шуна вуй гура а ду. Ноль без палочки ву шуна Кадыров. Он ничего не делает, он просто марионетка, хьагойтуш ван картинка дуй. Къамел до цо, давай скажи это, и цо дӀаолу, скажи это, и цо дӀаолу. Кадыров дӀа а ваьккхина, кхинарг дӀахӀоттийр ву. И всё, никакой роли не играет. Главный нага Россия ю, ФСБ ю, Нохчийчохь РОШ ю, ОШ олу цунах, оперативный штаб. Аца РОШана, ОШана, РОШ подчиняться деш верг Патрушев ву. ОШ юкъе йогӀуша, Чеченский республикехь йолу ОШ юкъе йогӀуша, хӀинца Игорь Кочнев ву, хьалха Игорь Хвостиков вара, цул хьалха, дага ца йогӀу суна фамилия, Игорь Хвостикова и цӀе нах байина, Сулейман Гезмахмаевс, хьа а веана, цу юкъехь хилла волу и нах бойуш ган а гина, хьа а веана, цо и нахала даккхар бахьана долуш, Игорь Хвостиков Татарстане дӀа а ваьккхира, Казанехь ву хӀинца ФСБ. А хӀинца Кочнев ву вай Нохчийчохь. ТӀаккха и Кочнева министр внутренних дел Алханов, Руслан Алханов, главный наг и Игорь Кочнев ву, второй наг Руслан Алханов ву, цунна юххе ваьлла вогӀуш Кадыров Рамзан ву, Руслан Алханови, Кадырови. Юха военныйнаш бу. И церан оперативный штаб ю иза. Вот они главные хозяева, теневые хозяева, они не говорят, шаьш хозяеваш бу. Но решать деш берш уьш бу, уьш бу приказ дӀалуш берш. Уьш бу нах прослушивать беш берш. А царна тӀе болх беш ву аша вуьйцуш волу Тумсо Абдурахманов. Нохчийчохь ша вега а церан гӀаскхашна тӀе болх беш берг, царна тӀе болх беш нах бу. Кхийтий шу, цу юкъе военный боху, ФСБ йоху. Иза ГУП электросвязь юй, прослушка еш ерг. Мобильный связь юй, прослушка еш ерг. И шайга ФСБ-но контролировать еш ю. Кхийтий шу? Иштта контроль а еш хьабохуш берш уьш бу. Кадыров просто марионетка, хьагойтуш картинка ду вайна. Кадыров, всё, кхин хӀумма вац Кадыров. Кадыров шена цара делла долу шина соьмнах. Просто муха ву хаьий шуна? Хьал сох шайна луъург хьаде бохуш. Аша бохучун тӀехь ву шуна со, просто соьга хӀара машен хахкийта, соьга хӀара вуззал бохуш. Я уме, иштта и къамел деш ша Ӏайта боху цо. Всё, и жижигаш, пӀелгаш, церг юкъе и жижигаш дохуш дац. ХӀунда аьлча къе Ӏийна саг хир ву и, я, ну, беспринципный саг ву иза, ну, ца хаьа суна иза. Шен дас лелийнарг ду цо лелош дерг. Цуьнан да хилла, гӀазкхашна тӀе болх беш, КГБ болх беш, медресе доьшуш волуш дуьйна дахь, завербованный болх беш хьавеана саг ву. Но он не один. Он не один. Он не один. Уьш дукха бу. Аслан, все перечисленные персонажи, Бортников, Путин, Патрушев и всё руководство фашистской Российской Федерации из бункера не вылазят. Абсолютно верно, Эд. Совершенно верно. Закаеве Министерство обороны Украины йолу нохчий шиъ батальонца Дудаева Шейх Мансура зӀе хӀунда яц теша? Потому что ца теша дела. Ца теша дела. Но вай проблема юй, вай проблема, вай бехк бу. Вай бехк бу оцу вай проблема хилар. Но вай бехк богам, суду бехкам Дац вай тахана геноцид дина, гӀелделла къам ду вай. Вай тахана гонари санна вай, тӀаккха гӀаьскхашца бойлаш бац, уьш чу а богӀий цара вайга ца олуш, хӀума ца дуьту, шаьш чӀогӀа нах бу олу цара. А и цунах чекх ца долу иза. А тахана цхьа хӀума дийцарх, тахана ахь суна зедарх, цунах дӀа ца доьрзу иза. Ахь харцо йийцина соьга, ахь суна зе дина на незаконных основаниях. На незаконных динарг через 50 лет а юхадогӀу. А хӀинца 50 ца деза. Цхьа шо, ши шо, кхо шо, мел дукха хан ца еза. Но нам нужно объединиться. Нам нужно под одним единым нашим государственным началом объединиться. Вай государство йолуш ю. Вай ша йолу документаш ду, вай ша йолу архиваш ю, вай ша долу цхьа дукха хӀумаш карадахана гӀаьсша, ну ша долу хӀума долуш ду. Вай государство ю, вай ша дерг хир а ду. Цхьа а шеко йоцуш. Вай переходное правительство кхуллур ю. Переходное. Разный нах хир бу, цу юкъе мажош ерш буьйлу, цу юкъе мекъаш дерш а буьйлу, цу юкъе лергаш дерш буьйлу, там, кӀужалш берш буьйлу, шайн луъург бу, юкъе хьан чу а волий, ша верг объединиться а дая, цхьана низам тӀехьа дӀадаха деза вай. Цхьана низам тӀехь. Ну, цхьа условие ю цу юкъе. И радикальный со ву, аша баха, со радикальный ву шу. ГӀаьскхи хила ца беза цу юкъе. ГӀаьскхаш связанный бохург ду уьш. Вайл чӀогӀа бусалба хила мега уьш, вайл багаца, вайл чӀогӀа, короче, нохчийн къомаца хила мега уьш багаца, ша дерг хила мега, но церан маза, церан тӀехьа лаьтташ зӀе гӀаьскхашца ю. Уьш дӀабаха беза юкъера. Это не канает. Это не должно здесь никак проканать. И дӀадолий, всё, тогда вай барт хир бу. После этого мы создаём переходное правительство, переходное правительство, готовимся к возвращению, договариваемся с Америкой, договариваемся с Западом, договариваемся с ООН, Организация Объединённых Наций, или новой организацией, кхоьллинчул тӀаьхьа. ТӀаккха суд ян еза вай. И суд дело юкъадахийта деза. И юкъадохуьйтучу хенахь вайн цу юкъе вай доьлхуша, вай барт а болуша, вай дело цу юкъе дахийтина, вай гӀаьскхашна тӀехь кхел ян еза, Россияна тӀехь. Россияна тӀехь мел веттанча. И всё. Вот таким образом вай цӀа доьлху, тӀаккха милици хоржу вай, набрать йо вай милици. Ша долу хьалха хилла долу Ӏедал шен цӀа доьду, милиционер вег, кхин вег, кхин вег, уьш байа а ца бой, цхьаммо. Уголовный делаш возбудить до, преступление йинчарна массарна а окху тӀера дӀадоладелла, оцу Международный уголовный суд Гааге йолу дуй, Украине царна вай делла долу гӀуллакхана. Иза вай юкъа доьду, и юкъа а дахана вай, оцу тӀехь болх вай дӀабеш а болуша, всё, так, Патрушев, Рош, региональный оперативный, и ву шу. Уггар вай чӀогӀа нах байа, уггар вайн зе динарг, Путинал а боьха и Патрушев ю шуна. Цхьатерра ю и ши, ем ду и Патрушев ву шуна непосредственно и шадерг контролировать дина. Цара меллаша хьаоьций, Патрушев, всё, судить еш ву, вийна иза, я без разницы. Судехь ву иза, я вийна иза, разница, я ведда лелаш ву иза, кхел ю цунна еш. Так, цуьнца связанный, там, например, там, Алханов ву, цуьнца связанный Кадыров ву, цуьнца связанный хӀара ву, так, цаьрца хӀорш связанный бохуш, и нах материал боху болх бу иза. На десятилетие болх бу иза. Иччар, это юристы будут заниматься. Это уже отдельная история есть. Но на основании этого все, кто связан с террористической бандой ФСБ, эти люди не допускаются к управлению никакой власти. Цхьанна министр хила йиш яц цуьнан, депутат хила йиш яц цуьнан, цхьанна метте ваха йиш яц цуьнан. Он никто, и звать его никак хила вийш ву иза. Всё, он ши чохь и вийш ву иза. Цо кхин преступление ца йина. Кхин преступление йина, извини, надо нести ответственность. Набираем милицию, в течение 3 месяцев назначаем выборы. Выборы президента, выборы парламента. Ни один человек не имеет права, кто связан был с Россией. Детектор лжи йийр ю шуна, тӀаккха уже къамелаш вай, хӀинца хьан волу аьлча, сага хьан ца воху, цу хенахь детектор лжи тӀе экспертиза шен пройти ца дича, он не сможет даже участвовать в никаких выборах, цхьанна метте цуьнан къамел дан, кехаташ чу дала йиш хир яц. Справка ю хьоьга от независимой экспертизы. Ю, всё, хьо депутат, баллотируешься, хьо хоржуш вац, хьо баллотироваться деш бен вац хьо. Мы назначаем выборы президента и парламент. Это главный орган, который будет как парламент, законодательный орган, и президент как гарант Конституции. Всё, избираем президента и парламент. После этого пограничникаш бу вай, судебный система, самый важный хӀума судебный система. Судебный системица болх бан беза. Дуьнен юкъара, международный ЕСПЧ юкъ, Европейский суд по правам человека. Вай Европе юкъе догӀуш дац. ЕС юкъе догӀуш дац вай. Но мы можем там как-то что-то, надо думать. Болх бан беза цу тӀехь, юристаш бан беза, это боккха болх бу иза, бекаш бац цара. Мы должны там, отдельно у нас будет, нам может выделяться будет какие-то там отдельные там, я не знаю, направления, кто будет заниматься нашей системой. Нам нужно молодёжь, иштта лахьийна хьалагуллина, да, Нохчийчуьра, Европера судьяш бахийта, юристаш бахийта, полици бахийта, пограничникаш Ӏамо беза вайна. А очень важно пограничникаш бу, чӀогӀа важно бу пограничный бу. Короче, ша долу хӀума хьадан дезаш ду-кх вай. И мы это должны сделать. Вай къам далахьа, вай дуьйцург вай кхеташ далахьа, вай вайн тӀаьхьало цхьа бух болуш вайн, та, мо дарец, собачье сердце, чтобы такая бумага, чтобы броня бара цу, цунна иштта броня долуш кехат деза вай. Вот в чём наша работа, в чём мы должны делать. Иштта хьал ду шуна, вежарий, йижарий. Да, жима шу комментареш йийшина, дӀачекхйоккхур ю ас сайн стрим. Дагестанера нохчий тӀелоцур буй вай? Ну, Дагестанера нохчий вай бу-кх. Ва алейкум салам, Абдурахман. ГӀаьскхи хьожуьйтур яц вай, Дала мукъалахь, Хамер, Дала мукъалахь. Да, Нажм, конечно, левый, ещё как левый. Так, свобода, так, маршалла ду шуьга, так, мила ву царех вайн мегарг верг, президент ву аьлла харжа. Так, как не допустить и избежать гражданскую войну? Гражданскую войну в Чечне втянуть снова попытки готовятся провокаторы. Да, совершенно верно. Вай гражданский война олу цунах, цунах втянуть. Причём и гражданский война хӀинца Кадыровара дӀахьакхар болх буй, ша вега вий, зударий бераш бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш нах бу. Уьш, иза провокация ю шуна нах. И хӀунда ю хаьий шуна? И провокация хилара, вай и хӀума дара, вай цу юкъе втянуть хилча, вай гражданский тӀом хилар, цаьрга шайга далуш дац иза. Дудаев дӀаваьккха йиртан нах бу шуна уьш. Дудаев волуш дуьйна дӀа вай нохчийн пачхьалкхан къоман некъан дуьхьал лаьттина нах бу шуна уьш. Кхийтий шу? Уьш хӀинца они сами не могут. Кадыровагахь герш ду, мотивированы бу Кадыровар. Они тоже захотят не просто так свою жизнь отдать, да, дуьхьал болуш. Для этого нужно поднять народ. Поддержка народа нужна быть. А мы, народ, должны говорить, мы требуем признания нас Соединёнными Штатами Америки, признания нас Организацией Объединённых Наций, ООН, чтобы нас признал. И вот после этого мы можем тогда заниматься. И вот у нас тогда будет своё переходное правительство, которое у нас будет создано. И это переходное правительство, которое включает всех разных взглядов, религиозных, таких, сяких, но на основании нашей Конституции. Пачхьалкхе тӀехь вай ца хилча, вайга хӀума далуш дац. И вот на основании этой Конституции мы должны объединиться. Иштта хӀума хир ду. Иштта хӀума хир ду, Дала мукъалахь. Они сами не уберут их, если обстановка поменяется, чтобы все следы, свидетели убрать преступлений. Да? Иштта радикальный ша верг хила веза. Веза гӀаскхаш царна долу, гӀаскхий гича бӀаьрг цӀий хьовш хила веза нохчи. Совершенно верно. Совершенно верно. Не просто гӀаскхий, а прорусский имперский политик беш буй, цаьрца цхьа а связь хила ца еза. Вай гӀаскхий вайн юххе вита маца йиш ю. Если он 100% признаёт преступление своей фашистской России против чеченского народа и государства и 100% признаёт право на суверенитет и независимость, вывод войск с нашей территории. Всё. И гӀаскхий вот и то под лупой, под микроскопом, цуьнга хьажа хьош, хьажал, хьажал метта ма ваьлла бош. Ну, уьш гучубовлу сразу. ХӀинца и Курочкин шадерг признавать деш бар, шадерг бар, ну, гуш бар-кх уьш. Цара хьадо къамел, цара хьалелеш дерг, царна оьшург, это всё было видно. Уьш вайн оьшур бац вообще, гӀаскхий буй, вайн оьшур бац уьш, оьшур бац. У нас хватит свой, ну, хӀинца жиммал тӀера, бала тӀера ма баьллина, нохчийн къам жиммал паргӀат даьлча, жимма майра даьлча, дика хир ду. Так, Аслан, Сибирь Закаеве йоккха бизнес ю баха хьуна хьокхуш. А, баха. Я думаю, после победы Украины над ФРФ надо вступить в союз Украины и совместно с украинцами установить границу с Россией и подать заявку в Евросоюз. Да, совершенно верно, Эд. Совершенно верно. С Украиной мы должны налаживать очень тесные отношения. Абсолютно ты прав. Ждите, скоро украинский Моссад проявит себя, особенно участники Бучи и Ирпеня. Да, совершенно верно. Аслан, как дела? А что делать с аваро-андийцами, живущими в Чечне? Они такие же граждане, как ты и я. Ничего мы с ними не можем делать, если никто не замешан в коллаборации, никто не замешан в преступлении. Если они замешаны, они отвечают так же, как отвечает любой человек. Чеченец он, папуас он, цхьа разница яц. И вай дуьйций, вай пачхьалкх еш дац. Вай кӀур куьйгаш бу. И хӀума дийца мегаш а дац вообще. Пачхьалкх еш вай дала. Уьш вай нах бу, вайна юкъера нах бу, уьш вай гражданаш бу, уьш любой къоман, любой, не просто аварчи, ваш бусалба нах бу. Вуьш а буьйцу вай, бусалба боцурш а. Цхьаннига а харцо йийца йиш яц. Бусалба дин самый терпимый, самый милосердный, самый терпимый дин ду. И вай дӀагайта деза, дуьненна гайта деза, вайна юкъа а гайта деза. Наступает эра милосердия, эра гуманизма наступает в чеченском обществе. Дала мукъалахь, иштта хир а ду иза. Иштта хир а ду. Хьо национальность варий, хьан динне хьаьжний, хьуна цхьа а таӀзар дан ца деза. Хьуна цхьа а харцо йийца ца мега. Йийцитал ас шайга кхузахь Европехь. Йийцитал, соьга йийцитал кхузахь цхьаммо. Хьо нохчи ву, я хьуна немцо мо дика ца хаьа, я хьо бусалба ву аьлла соьга. Валлахь, сом ца Ӏа шуна Ӏад. Валлахь, ца Ӏа, сайга йийцча а ца Ӏа, нахе йийцча а ца Ӏа. А тӀаккха ас муха юьйцур ю иза? Ас муха юьйцуьйтур ю иза сайн Нохчийчохь? Сан Нохчийчоь хила йиш ю уггар диканиг, уггар хазниг, уггар нийсаниг хила йиш ю вай Нохчийчоь. Ва алейкум ассалам, Ревер. А что, если они нас всегда предают, что нам тогда делать? Кто нас предаёт? Ана, кто нас предаёт? Ма алийша, Делан деш, иштта ма алийша. Бу, царна юкъахь бу, гӀаскхашна бийлина бу. Царна юкъахь дукха разный нах бу. Вайна юкъахь бу. ТӀаккха давайте нохчий бо вай тӀаккха. Я муха бо вай, нохчий муха къасто вай? Тайпана юкъахь, бино тайпана юкъахь дукха предательш бойла хиллехь, нагахь санна, ца хаьа суна шуна, царна юкъахь дукха бу я бац. Бойла хиллехь, тӀаккха бино тайпа а дӀахьакхи вай. ТӀаккха йо нашхо, мазархошна юкъахь дукха хиллехь, уьш а дӀахьакхи вай. Это же неправильно. Виноват, отвечай. Всё. Национальность, религия не имеет значения. А белчан хӀун до вай, тӀемаш беш хила болу, суьйли хуьлийла, андиец хуьлийла, кхин къоман хуьлийла, вайна юха а хӀиттина, лаалеш, дӀакхелхинчарна хӀун до вай? Вот об этом тоже же нужно подумать. Хьалха вайна юкъахь барт бан беза. Совершенно верно. Аслан, я думаю, чистый чеченец никогда не предаст. Это ты так думаешь. А я знаю, например, чистых чеченцев, в которых я ни одной смеси не знаю. Юкъахь. Они предатели. ТӀаккха хӀун до вай царна? Асан, я убежден, что в первую очередь нужно будет восстановить историю чеченского народа. Совершенно верно, абсолютно верно. Абсолютно. И язык, обучение языка нужно переводить. Вай нохчийн мотт интернет чу баккха безаш бу. ХӀинца английский, русский, немецкий, ша боху мотт бу-кх цу чохь, вайнаг бац. И обязательно бу. Век технологий, цифровой мир, цифровой век, цу чохь боцуш болу, интернет чохь боцуш болу мотт бу и бойр болуш бу. Вай мотт бу сохранить бан безаш берг. Самое главное, ну, самое главное, ша егор задача. Ну вот, одна из главнейших тоже является. Амин, Тимс, Дала бакъо толайойла. Вай история шу сохранять ян еза, развивать ян еза, шадерг дан деза. Это всё нужно делать. Но муха ду иза, лошадь впереди, телега сзади. Цкъа цхьа хӀума дӀадоладан деза вай. Для этого вай объединиться дан деза. Шадерг а вай дуьйцург дуй, вай цу тӀе даккха, вай кхузахь гражданский общество кхолла еза. Декъа а ца луш, суьйлий а ца буьйцуш, жуьгтий а ца буьйцуш, вайна юкъера хӀумаш а ца дуьйцуш, гӀаьскхи связь ю, яц. Всё. Объединяемся. И вот объединиться а дина, вайна юкъера цхьа лидер хоржу вай, ши лидер хоржу вай, группа лидеров хуьлу вай, переходное правительство. И это правительство нас представляет. И мы защищаем это правительство, охраняем это правительство, выполняем его поручения и готовимся, работаем на то, чтобы конкретно вай дуьнен чохь вай лорар долуш. И всё, и идём вот этим путём. И всё. А вы знали, что в России будут говорить на чеченском языке? Нет, не знаю. Аслан, барт вайн юкъа бан беза, вай къинех лохий барт хиг бац. Къинех лохий. Совершенно верно. Барт вайнахана юкъахь бан беза. Вайнах юкъахь бохург хӀун ду? Нохчи, гӀалгӀа бохург ду я? Суна, например, аш цкъа гӀалгӀашна, аш мел ву а аьлча, я гӀалгӀаш вайна ву а баьхча, ас цкъа гӀалгӀашна шуна хӀума олуш а ца хеза, я хезар дац. Со гӀалгӀаш вай цхьаъш ду, вай цхьа вежарий ду, цхьана къомах хьадевлла нах ду, шадерг ду. Но вай разный декъаделла вай, на два нации, на два народа декъаделла вай. Так сложилось, гӀаскхаш дина иза. Это факт. Исторически сложившийся. ГӀалгӀашна лаьа шаьш гӀалгӀа ду ала лаьа, шаьш кхин къам ду ала лаьа. Вайна вай нохчий ду ала лаьа, вай нохчий ду, иштта латта лаьа. Цундела вай вай государство ю, церан церан государство. Ну, вай объединиться дурх в одно государство. Я только за. Я за объединение всего Кавказа. ГӀалгӀа-м хӀета-вета вай бу, вай цхьаъш ду. Но у нас есть государство. Тахана вай тӀом бинарг, вай государство дӀахӀоттинарг, вай президент хоржуш, выбораш еш, шадерг деш, вай и лелийнарг, мы за Ичкерию лелийна ду. За Чеченскую Республику Ичкерия. Всё. Цу тӀехь точка бу. Правовой вопрос ду уьш. Вай внутренний, личный хӀумаш дац уьш. Суна дукха безий, тхо царна везий, я хӀара дуй, важа дуй. И дац вай дуьйцу. Нохчийчохь Ӏаш ву и гӀалгӀа. Цуьнан са йолу бакъо ю. Цуьнан са йолу, он и баллотируется, он и избирательное право имеет, он и также несёт ответственность, и также освобождается от ответственности, как и любой человек, любой национальности и любой религии. Иштта хила дезаш ду вопрос. Ца боху и голланд. Это не ингуши говорят, это провокаторы говорят. А мы подхватываем эту пропаганду. Не говорят так ингуши. Суна бойза гӀалгӀа. Бовза а бойза, суна шуна массарна а бойза. Суна-м ца хеза гӀалгӀаша иштта вай къамел деш. Чу вахча гӀиллакх а гина вайна, оьздангалла гина вайна, йолчаьрга, йоцучаьрга. Иза цигахь яц, я вайгахь яц, я цигахь яц, я кхузахь яц. Так. Тхо гӀалгӀай дац, тхо вайнах ду. Ладно, уьш дуьтур вай. Это вопросы, опять же, телега, лошадь бохург ду. Сперва вай цкъа объединиться дийр ду вай. Иштта хила дезаш ду. Украина веками брататься с Русью не будет, а Украина уже в каждой семье есть пострадавший. Народ этого не допустит. Совершенно верно. Заки Сибирь чохь бизнес елахь, шена срочно китайский мотт Ӏамо беза бо. Чечня, не Россия, марш вогӀийла. Я думаю, главная задача нохчий — это сохраниться и терпеливо ждать, как труп нашего врага будет проплывать. Совершенно верно это. Совершенно верно, брат. Именно мы же будем. Так, чистокровный баш. Неуместно ду шуна шадерг. Мегар ду, оцу тӀе аса стрим дӀаерзадо, вежарий, йижарий. Дала мукъалахь кхана гӀаьскхи маттахь вай стрим хир ю шуна на канале Реалити хир ю, скорее всего. Я вот не знаю, дац, муха дича, муха хир ду. Ну, посмотрим. Будем развивать и этот канал. Аш оцу тӀе переключаться ца ду, аш ди аьлча. Будем потихоньку развиваться, Дала мукъалахь. Дала диканиг дойла кхунах. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь, шадерг Ичкерия хир ду шуна. Буьйса декъала йойла массеран а. Дала марханаш къобалдойла массеран а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала кхетам, синкхетам, Дала аьтту массо а хӀуманна тӀехь дӀанисдойла кхара шадерг а. ДӀанисдойла ду шуна, вай просто кхетчарна кхунна массо а хӀуманах. Массарна Дела реза хуьлда, массеран буьйса декъала йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Так, хӀара дӀайойур вай.